Чӑваш патшалӑх университетне вӗренекен преподавательсемпе хамӑр пата чӗнсе шкул ачисене вӗрентрӗмӗр. Ятарлӑ кафедра йӗркелерӗмӗр. Ун чухне вара Георгий Иосифович, Геннадий Николаевич Корнилов, Виноград Юрий Михайлович, Валентин Александрович Абрамов ҫав преподавательсем, профессорсем, доцентсем лицей ачисемпе тӗрлӗ енлӗ уроксем ирттеретчӗҫ. Паллах, Георгий Иосифович вӑл философ, философ ҫеҫ мар, тата вӑл сӑвӑҫ. Унӑн сӑввисем вара паянхи пурнӑҫӑн талккӑшне туллин кӑтартаҫҫӗ. Ах, мӑнтар мулкачи ҫавна тепӗре калани те тата тупасчӗ сӑмахӑм пӗртен-пӗр таса вӑрттӑнни те. А мӗншӗн кӗнӗ вӑрттӑнни? Мӗншӗн тесессӗн ҫак йӗркесем хушшинчи сӑвӑ йӗркинче тупсӑмне пирӗн вуласассӑн кӑна пӗлме пулать. Питӗ пысӑк тав Георгий Иосифовича. Вӑл пирӗн чӑваш литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ литература тӗпчевҫисенчен пӗри пулса тӑрать. Чунӗ вӑл чӑн-чӑн чӑваш чунлӑ, уҫӑ чунлӑ. Паллах, калаҫнӑ чухне вӑл шӳт сӑмахӗсемччӗ, ҫав туннине кура тӳрех шӳтлесе илет. Унсӑр пуҫне тата вӑл хӑй вӑл пуян чун-чӗреллӗ пулни ҫынна хавхалантарма пӗлетчӗ вӑл. Тата унсӑр пуҫне унӑн мӗн лайӑххи пурччӗ вӑл? Чӑвашлӑха юратни, ҫынна юратни. Вӑл профессор, эпир ахаль учитель, уна пӑхса тӑмаҫҫӗ вӑл. Ҫав пӑртанлӑха, хисепе, ҫынна хӑйнипе тан курассине пысӑкчӗ вӑл. Пит уҫӑ кӑмӑллӑччӗ. Мана эпӗ нихҫан та тарӑхнине, ҫиленнине, темле урӑхла кӑмӑллӑ пулни курман эп унта. Чӑнах та. Тавӑртатса тӑрать Турӑ лаши, тавӑртатса тӑрать Турӑ лаши, ай-яй-я, Турӑ лаши. Малатана мала каясшӑн, ай-яй-я, каясшӑн. Тавӑртатса тӑраҫ тӑванӗсем, тавӑртатса тӑраҫ тӑванӗсем, ай-яй-я, тӑванӗсем. Георгий Иосифович Федоров. Ытарми профессор. Ай тӳпере, Амат кайӑк вӗҫет, ай тӳпере. Ах, Чӗппийӗсем унӑн аякӗнче, Чӗппийӗсем унӑн аякӗнче. Ай, Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Ун кӗр пек пулӑхне ачаран ҫак кун-ҫулӑн ытарӗ пек пухрӑм. Кӗр хистевӗ сӳнми пулнӑран. Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Кӗр ҫитсен утрӑм эп вӑрмана. Вӑрмантан пуҫласа ҫӗрпен ҫухрӑм. Кӗр хистевӗ ҫӳретрӗ мана. Шухӑ ҫил пин ачашлӑн лӑпкарӗ, Ӳкерсе йӗкеле ҫӗр ҫине. Тапхӑр-тапхӑр вӑрман каш-кашларӗ, Инҫете ӑсатса таппине. Эп йӗкел. Сар кӗрпе ҫула тухрӑм. Чун кӗрпекӗ атте-аннерен. Тӑван ҫӗр чӗннипе ҫӗрпен ҫухрӑм. Ҫул ҫӳретӗп ҫуллен хивререх. Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Тӑвансем эпир килне пӗрре ай ҫӗр ҫине. Тӑвансем эпир килне пӗрре ай ҫӗр ҫине. Пурӑнар-ха, тӑвансем, пӗрле, ай, ӗмӗрне. Пурӑнар-ха, тӑвансем, ай, ӗмӗрне. Сарҫулҫӑ пин хурталлӑн савать, мухтать кӗре, Хӑлат пек сумлан, тавлан вӗҫсе анать ҫӗре. Ытамӗ унӑн аслӑ, тӗнче пек тупата. Епле вӑрман хаваслӑ! Е сад пахчи тата хастар сар ҫулҫӑ, яшӑ вӗҫет карталанса, ташлать вӑл ирӗк ташӑ, ҫилпе ыталанса. Сар ҫулҫӑ яш ҫунатлӑ хавал хайланӑ чух Унран таса сӑваплӑх тек маншӑн ним те ҫук. Хамри хама кӗретӗп. Ҫуллен ҫулах пӗрре, ҫуллен пӗрре кӗтетӗп. Сӑваплӑ сар кӗре. Кӗр ҫутинче куратӑп эп уҫҫӑнрах хама. Хамӑрри хама тӑнлатӑп тата ҫӗн ҫул хывма. Ӑҫта каян чӗкеҫ, ҫумӑр витӗр, Тип ҫунат тутӑрах шыв юхтарса. Тип ҫунат тутӑрах шыв юхтарса. Кам-ши вӑл хӑйса каланӑ? Вӑхӑт иртрӗ-ҫке тесе вӑхӑт мар, иртетпӗр хамӑр. Кӑмӑлпа пӑхса юлсамӑр тепӗр утнӑ ҫул ҫине. Кунта сарӑ ҫулҫӑ тӑманӗ такам кӗлӗ тунӑ пекле. Кун-ҫулӑмӑнни те ӑнманӗ кӗр кунӗ вӗҫленнӗн пӳклев алхасать. Кунтах шурӑ хӗлхе пӑлхавлӑн асар та писер тӑманпа пӑтранчӗ. Чараксӑр та тавлӑн, шап-шурӑ юле сӑхманпа мухтанса пӗрех ҫур сӑвапӗ те ҫитрӗ. Улман пек ӳпке те сапа, аманнӑ чуна ҫепӗҫ витрӗ. Асамлӑн вӑранчӗ папка. Ҫанталӑк еми-ешӗл сӑпка хайларӗ. Ӑна утюкка сиктерчӗ те саврӗ куллен. Татах ҫӗн ҫавра черетленӗ хулен. Эп ҫеҫ хӗлпе ҫу витӗр кайӑп. Тупса пысӑк тивӗҫ те айӑп. Тӗнчем эс юлсан ал сулса, йӗрсей хӑть шӑнкӑр кулса. Ӑҫта каян тӑван, каҫа хирӗҫ, ӑҫта каян тӑван, каҫа хирӗҫ. Ик куҫунтан куҫҫуль ай юхтарса, ик куҫунтан куҫҫуль ай юхтарса. Хитре кӑвайт ҫунать сӳнме, сӳнме. Юман патварӗ ҫирӗппи тӳнме. Шӑтать чӗр курӑк шӑрӑхпа ӗнме. Пӗлмест никам та вилӗме ҫӗнме. Тепле тискер хурах та кӗҫ кӑнать, хитре кӑна хуҫалӑх юхӑнать. Курсамччӗ ӗнтӗ, ҫӑлтӑр тӑкӑнать. Тӑват ураллӑ ут та такӑнать. Эппин, мӗн-ма пурӑнатпӑр-ши? Чӑнах, самантсерен сивве вӑрса чуна. Мӗн пурӑнни пӗр авӑклӑх кӑна. Кунта эпир мӗнпурӗ йӑлт хӑна. Ҫут тӗнчери пурри йӑлтах типет, ҫӗрет, сӳнет, пӗтет. Анчах тӗнче, тӗнче мӗне кӗтет? Кун-ҫул ытарин ҫӑмхине сӳтет, сӳтет те ҫӑмхалать. Мӗн мар, чӑнах. Кӳле лашисене чараймасӑр ялӑм тавра виҫсе те ҫаврӑнтӑм. Ялӑм тавра виҫсе те ҫаврӑнтӑм. Чӗнне тӑванӗсене кӗтӳ кӗтет. Каҫиччен виҫҫӗре вӑрантӑм. Каҫиччен виҫҫӗре вӑрантӑм. Тӗттӗмпеле тӗттӗм хушшинче куҫ уҫса пӑхмашкӑн килнӗ ҫыннӑн чӗринче тӗнче асапӗ ҫуннӑ. Ҫав кӑвайтӑн тертлӗ ӑшшинче хӗртӗнсе йӑпаннӑ ҫын мӑнтарӑн хатӗрленӗ хӑй валли ай сарӑл. Пурнӑҫ йӳнеҫтернӗ пӗр тупра. Тӗттӗмре выртма хура тӑпра. Ҫав-ши-ха кун-ҫул вара сӗлем, Яшлӑх талпӑнать ҫурхи шыв-шурлӑн. Ватлӑх, хурлӑ тунсӑх сыпса курнӑ Сарӑ ҫулҫӑ тӑкакан ҫӗклем. Пултӑрах тӗнчен илемӗ савӑк, Куҫ уҫса хупмашкӑн панӑ авӑк. Ҫаврӑнса пӑхарӗ те калар, сывӑ пулӑр, каймалла, каяр. Манӑн ҫӑлтӑрлӑ тӳпем кивӗ масарти тӗпем. Кӑвараяс ҫук ҫӳллӗ тусем ҫине, Хуратаяс ҫук шурӑ та чӑлхама. Хуратаяс ҫук шурӑ та чӑлхама. Тухаяс ҫук эп вӑй картине, Ҫавран, ҫавран юрлама юррине. Ҫавран, ҫавран юрлама юррине. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем! Сире Чӑваш Республикин наци библиотекинче хапӑл тӑватпӑр. Тин кӑна сирӗн умӑрта Чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Иванов Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки Татьяна Матросова тата ҫав университетрах Георгий Федоров патӗнче вӗренсе тухнӑ Георгий Смирнов пултаруллӑ артист. 2022 ҫул Чӑваш Республикинче паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ. Чӑваш халӑх ятне-сумне ҫӗклекенсенчен пӗри вӑл пирӗн Георгий Иосифович Федоров. Сӑнарлӑ сӑмах шыравҫи, тарӑн шухӑшлавҫӑ, ӑста ҫыравҫӑ, педагог, музыкҫӑ. Унӑн пултарулӑхӗ тӗлӗнмелле те нумай енлӗ. Нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Георгий Федоров ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Паян эпир хаклӑ вӗрентекенӗмӗре, ӗҫтешӗмӗре халалланӑ литература каҫне пухӑнтӑмӑр. Эп уҫлӑха кӗрсе курасшӑн пултӑм, чунри вута сӳнеслӗхрен ҫӑлма, вӗҫсӗрлӗхе асра тытса юлма. Ҫак йӗркесен авторӗ Георгий Иосифович Федоров литература тӗпчевҫи, ҫыравҫӑ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин наука тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор. Вӑл 1942 ҫулхи нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Республикинчи Ҫӗмӗрле районӗнчи Патаккасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1971 ҫулта Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн нумай ҫул шкулта ачасене вӗрентнӗ. 1990 ҫулта филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. 1997 ҫулта доктор диссертацине хӳтӗленӗ. Федоров ытларах критикӑпа литература пӗлӗвӗнче палӑрнӑ. Вӑл тӑхӑр кӗнеке ҫырнӑ. Сӑнарлӑ сӑмах шыравӗ, Художественный мир чувашской прозы, Художественный мир Федора Ухсая, Иван Мучи пултарулӑхӗ тӗпчевҫӗсен Ай мӑнтарӑн хир мулкачи, Вӑр-вӑркайӑк вӑркайӑк, Туй ачи пуса ачи повеҫсен авторӗ. Георгий Иосифович Федоров 2015 ҫулхи раштавӑн тӑххӑрмӗшӗнче пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Турра та ҫӑмӑл мар пире савма, кашни этемшӗн пилӗкне авма. Вара ӑна пӗр уншӑн айӑплас-им? Эпир килетпӗр ун патне кайма. Хӑв ҫукуна хайланӑ евӗр юрӑ яш тӑхӑмсемшӗн пултӑр пиллӗ, ырӑ. Унран ытла тек ним те кирлӗ мар. Ҫӗн пурнӑҫ уйӗ, хӗл пӗтти, шап-шурӑ. Георгий Федоров. Пирӗн уява сумлӑ хӑнасем, Георгий Иосифовичӑн ҫывӑх ҫыннисем, юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, вӗренекенӗсем, ентешӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян эпир Георгий Федоровӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тепӗр хут тимлӗх уйӑрӑпӑр. Унӑн ӑслӑлӑхри, литературӑри ҫитӗнӗвӗсем ҫинче чарӑнса тӑрӑпӑр, ҫӗнӗ кӗнекисемпе паллашӑпӑр. Уява уҫма сӑмах Наци библиотекин директорне Роза Михайловна Лизакова. Ырӑ сире пурне те хаклӑ юлташсем, хаклӑ наци библиотекин вулаканӗсем, пирӗн ҫӳрекенсем. Чи малтанах сире Чи малтанах эпӗ сире паян ҫак калаҫӑва пуҫтарӑннӑшӑн, ҫакӑнта Георгий Иосифовичӑн пултарулӑхне, пурнӑҫне тӗпчесе тепӗр хут калаҫма пуҫтарӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Пирӗн наци библиотеки ҫинче те Георгий Иосифович питӗ пулӑшса тӑратчӗ. Нумай чухне унпа калаҫнӑ, нумай чухне унран сӗнӳсем те ыйтнӑ, вӗрентсе те тӑнӑ вӑл пире. Тата унсӑр пуҫне пирӗн наци библиотекинче унӑн вӗренекенӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл пулӑшса тӑнипе, вӑл ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн пирӗн наци библиотеки ӗҫченӗсем те, паллах, питӗ ырӑ сӑмахпа аса илеҫҫӗ ӑна. Кӑҫал вӑл чӑнах та 80 ҫул тултарӗччӗ пурӑннӑ пулсассӑн. Питӗ ырӑ сӑмахсемпе кӑна аса илетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та тепӗр хут сире тав сӑмахӗ калатӑп. Паянхи калаҫу ӑнӑҫлӑ иртессе питӗ шанатӑп. Тавах. Кунчи чӑваш ҫулта ҫак залрах эпир Георгий Иосифовичӑн 75 ҫулхи ҫул ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑччӗ ҫуралнӑранпа. Ун чухне ӗнтӗ халӑх умне тӗпчевҫӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне туллин ҫутатса паракан библиографи кӑтартмӑшне кӑларнӑччӗ. Ӑна хатӗрлекенӗсенчен пӗри Николай Николаевич Осипов, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доценчӗ. Вӑл Сире кунта тухма ыйтатпӑр, Николай Николаевич. Вӑл Георгий Иосифовичӑн пархатарлӑ ӗҫне малалла тӑсать. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӗпчевҫӗсем, ҫыравҫӑсем. Георгий Иосифовичӑн ӗҫне хисеплекенсем, унӑн ӗҫӗпе, пултарулӑхӗпе паянхи кун куллен усӑ куракансем чӑннипех те пысӑк, чӑннипех те паллӑ пулӑм. Паян эпир ҫак зала пуҫтарӑнтӑмӑр Георгий Иосифовичӑн ӗҫне, унӑн хисепне, сумне тепӗр хут аса илсе ҫав вӑхӑтрах малалла ӗҫлеме тӗллевсем лартма, унӑн еткерлӗхне малалла тӗпчес, аталантарас ӗҫре ӗҫри палӑртма, ӗҫне палӑртма. Кунта пуҫтарӑннӑ ятпа эпӗ нумай тытса тӑрас мар, хамӑн пӗр аса иле кӑна каласа хӑварасшӑн. Георгий Иосифович вӑл чӑннипех те тӗрлӗ енлӗ, ҫав тери ӑста, пултаруллӑ ҫын, ҫыравҫӑ, тӗпчевҫӗ терӗмӗр, педагог тата ытти те. Чӑннипех те пултаруллӑ вӑл тата редактор, наука редакторӗ, ӑслӑлӑх редакторӗ. Эпӗ халӗ хам 15 ҫул каялла диссертаци хӳтӗленине аса куҫ умне кӑлартӑм. Диссертаци ҫырнӑ хыҫҫӑн, пӑртак пуҫтаркаланӑ хыҫҫӑн пӗр ҫӗре кафедра ларӑвӗнче патшалӑх университетӗнче пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн Георгий Васильевич Федорова ӑслӑлӑх редакторӗ редактор пулма кайса патӑм ӗҫе. Вӑл пӗр эрне хушши, эрне хушши ӗҫлерӗ те каялла тавӑрса пачӗ. Ҫавӑн чухне уҫкаласа пӑхап та тӗлӗнсех кайрӑм. Хамӑн ӗҫех-ши ку или хамӑнах мар-ши тесе. Мӗншӗн тесен Георгий Васильевич вӑл ӑҫта, мӗнле тӳрлетмелли пуррине тӳрех тӳрлетсе пыратчӗ. Кайран вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ун пек тумалла та кун пек тумалла тесе калас мар, предложенине вӗҫлеме пулсан вӗҫлесе пӑрахать, калӑпӑр, ҫӗнӗ шухӑш пуҫламалла пулсан пуҫласа парать. Ҫавӑнпа та паянхи кун та ҫав вӑл редакцилесе панӑ диссертацин ал ҫырӑвне упратӑп. Вот ҫавӑн пек чӑваш Георгий Васильевич. Тем пысӑкӑш тав сире, Георгий Васильевич. Эпир сирӗн ӗҫе эсир кӑтартса пынине малалла тӑсма хамӑр ҫине явап илетпӗр. Тавах. Ӗнтӗ тӑхӑр ҫурт пурӑнса тӑнӑ ҫултан Георгий Иосифович Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫленӗ. Маларах вӑл стилистикӑпа библиотековедени кафедрине, унтан культурологи кафедрине ертсе пынӑ. Вӑл 20 ҫул диссертаци канашӗнче тӑнӑ. Вӑл ертсе пынипе ҫирӗме яхӑн ҫын доктор тата кандидат диссертацийӗсене хӳтӗленӗ. Сӑмах филологи ӑслӑхӗсен кандидатне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологипе журналистика факультечӗн деканӗ ҫумне Екатерина Романовна Якимовна тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Георгий Алексеевич Иосифов, ой, Георгий Алексеевич Федоров чылай ҫул ӗҫлерӗ. Халь те хамӑр патӑрта ӗҫленӗ пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн унӑн вӗренекенӗсем нумай, унӑн ӗҫне малалла тӑсакансем нумай. Вӑл ҫырнӑ ӗҫсемпе эпир халӗ те усӑ куратпӑр студентсемпе. Уйрӑмах хальхи проза вӗреннӗ чухне, ҫитмӗлмӗш тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи прозӑна вӗреннӗ чухне Георгий Иосифович ӗҫӗнчен ытларах ҫырни ҫук та пулӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫырнӑ сӑнарлӑ сӑмах шырав кӗнеке вӑл чӑннипех те бестселлер. Ӑна студентсем ҫӗтӗлсе кайичченех вулаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ студентсем валли ҫырнӑ учебниксем тата шкул ачисем валли ҫырнӑ учебниксем яланах студентсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Тата каламалла чӑваш литературине аталантараканнисенчен, чӑваш литература пӗлӗвне аталантаракансенчен чи пысӑк ӑстасенчен пӗри вӑл. Унӑн монографийӗ те, художественный мир чувашской прозы монографийӗ те, вӑл чӑваш литература ӗҫӗнче ҫав тери пысӑк ӳсӗм. Ну, уйрӑмах ӗнтӗ унӑн прозӑпа ҫырнӑ ӗҫӗсене каламалла. Ун пекех ӗнтӗ тата поэзипе те ӗҫленӗ вӑл. Халӗ те студентсем унӑн ӗҫӗсене питӗ юратса та кӑмӑлласа вулаҫҫӗ. Правда, пуҫман иккеншӗн. Усаллисем тата вӑйлӑ-ҫке, сӑвӑррисем. Георгий Иосифович чӑваш ӑслӑлӑхӗнче курӑмлӑ йӗр хӑварчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ тӗпчев институчӗпе те тачӑ ҫыхӑннӑ. Сӑмах Ирина Юрьевна Кирилловӑна филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидатне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан ӑслӑлӑх ӗҫтешне. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Чӑнах та Георгий Иосифович вӑл хӑйӗн ӑслӑлӑхри ӗҫне пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче пуҫланӑ. Питӗ тӑкӑрҫӑ 71-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика ун чухне институчӗн историпе филологи уйрӑмӗнчен вӗренсе тухсан вӑл чӗлхе пайне ӗҫлеме килет. Чи интересли вӑл суйласа илнӗ тема вӑл чӑваш фразеологизмӗсем. Чӑваш фразеологизмсем вӗсем сӑмахлӑхпа ҫыхӑннӑ. Эппин, вӑл литературӑран ун чухнех инҫе тӑман пулнӑ. 1972 ҫултах вӑл пӗрремӗш литературӑпа ҫыхӑннӑ тӗпчев ӗҫне ҫырать. Вӑл Алексей Воробьев поэзийӗ пирки «Кӑмӑл турами» ятлӑ статья «Ялав» журналта пичетлет. Вот интереслӗ, чӗлхе пӗлӗвӗпе пӗрлех ун чухнех ӑна ҫак литература хӑй патне туртнӑ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вӑл «Ялав», «Дружба» журналсенче пичетленет, Хветӗр Уяр, Юрий Айдаш, Анатолий Емельянов, Энтипа Ҫи пултарулӑхӗсене тишкерсе статьясем ҫырать. 1987 ҫулта вара ӑна ҫак литература патне туртӑннипе тӗпчев институчӗн литературӑпа фольклор пайне ӗҫлеме илеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра шӑпах чӑваш филологи ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнетӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Совет тапхӑрӗнче идеологие пӑхӑннӑ ӑслӑлӑх 1980 ҫулсен вӗҫнелле самаях улшӑнса чӑннипех те ҫӗнелсе каять. Кунта Геннадий Хлебников, Виталий Григорьевич Родионов, Анатолий Вазан, Юрий Михайлович Артемьев, Юмар тӗпчевҫисем литературӑна ҫӗнӗлле хак пама пуҫлаҫҫӗ. Георгий Иосифович та вӗсенчен вӗсемпе пӗрле ӗҫлет. Вӑл чӑваш литература пӗлӗвне ҫӗнӗ меслетлӗх ҫинче тӗпчеме пуҫлать. 90-мӗш ҫулсенче пуҫласа тӗпчев хыҫҫӑн тӗпчев ирттерет, статьясем ҫырать, монографисем кӑларать. Акӑ манӑн Виталий Григорьевич сӑмахӗсене илсе парас килет. Хастар шыравҫӑ сӑмах техӗмне шалтан, ӑшран туякан тишкерӳҫӗ. 90-мӗш ҫулсенчи чӑваш литература пӗлӗвӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсем пурте тенӗ пекех ҫак тӗпчевҫӗ пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑскерсем тесе палӑртать. Ман шутпа ку питӗ пысӑк хаклав. Чӑваш прозин аталанӑвне тӗпчесе Георгий Иосифович 1990 ҫулта филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидат диссертацине, 1997 ҫулта тухтӑр диссертацине Ӗпхӳре тата Хусан хулисенче пичетлет. Ҫапла майпа унӑн ӗҫӗсемпе пушкӑрт тата тутар тӗпчевҫисем паллашаҫҫӗ. Ганиева Резида Кадыровна, Зикирзянов Альфат Макзумзянович, Хатип Юсупович Минигулов тата ытти паллӑ тӗпчевҫӗсем чӑваш филологи ӑслӑлӑхӗ ҫӳллӗ шая ҫӗкленине палӑртаҫҫӗ. Георгий Иосифовича регионти литература пӗлӗвӗнче ҫӗнӗ литература теорине хываканӗ пек хак параҫҫӗ. Ҫапла майпа Уралпа Атӑл тӑрӑхӗнчи филологи тӗпчевҫисем хушшинче Георгий Иосифович сумлӑ ят илме пултарнӑ. Вӑл чӑваш литературине Раҫҫейри ытти халӑхсен литературисемпе пӗр шайра пулнине ӗнентернӗ. Ҫак 90-мӗш ҫулсенче унӑн институтра ӗҫленӗ чухне сӑнарлӑ сӑмах шыравӗ, художественный мир чувашской прозы 50-х 90-х годов, Леонид Агаков сӑнарлӑ пултарулӑх ҫул-йӗрӗ, Иван Мучи пултарулӑхӗ тата чӑваш литературинчи кулӑшӑн илемлӗ хӑйне евӗрлӗх тата ытти монографисем, вун-вун теориллӗ статьясем ҫырнӑ. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӗвӗсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ наука деятелӗ 2007 ҫулта, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ 2008 ҫулта ҫак ятсене тивӗҫет вӑл. 1992 ҫултанпа Георгий Иосифович Раҫҫей ҫыравҫисен союзӗн членӗ. Улттӑмӗш класрах пӗрремӗш сӑввине ҫырнӑ поэт, паллӑ ӗнтӗ, мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе сӑвӑсем ҫырнӑ. Вот паян эпир каярах хӑтлакан унӑн поэзи кӗнеки те ҫакна ҫирӗплетсе парать. Мӗн тери вӑл философиллӗ, тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырнӑ иккен. Вот эпир ӑна тӗпчевҫӗ пек пӗлетпӗр. Ну, пӗчӗк сӑвӑ кӗнекисем тухнӑ пуль. Ахаль кӑларнӑ, тӑванӗсем кӑларнӑ кӗнеке вӑл чӑннипех те пысӑк поэт пулнине ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Калбрак Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи роман та халӑх философине, наци идейине, илемлӗ сӑнлӑх урлӑ кӑтартакан хайлав чӑваш литературинче хӑйӗн вырӑнне тупрӗ. Вот интереслӗ, пӗр енчен пӑхсан вӑл литература теорине тӗпчекен литература хайлавӗ мӗнле пулмаллине лайӑх тарӑн пӗлекен тӗпчевҫӗ хӑй хайлав ҫырать. Эппин, унӑн хайлавӗ вӑл ну, пысӑк тарӑн шухӑшлӑ. Вот вӗрентекен хӑй ҫырса кӑтартать, мӗнле хайлав пулмалла. 1998 ҫулта вӑл Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне ӗҫлеме куҫса каять, анчах та кунта та вӑл ҫак литература ӗҫӗ, ну, студентсене вӗрентнӗ май тӗпчевсем те ҫырать, кӗнекесем кӑларать. Чи пысӑк ӗҫӗ тата ман шутпа вӑл хӑйӗн хыҫҫӑн вӗрентекенсем хӑварать. Никампа тавлашӑва кӗмесӗр хӑйӗн шухӑшне ҫирӗплетсе пырса чӑваш литература пӗлӗвӗнче хӑйӗн сӑмахне калама пултарчӗ тӗпчевҫӗ. Илле Тӑхтых, Хветӗр Уяр, Илпек Микулай, Александр Артемьев, Анатолий Емельянов, Лаврентий Таллеров, Юрий Скворцов. тата ытти нумай ҫыравҫӑн пултарулӑхне тишкерсе вӗсенче тӗнче литературине характерлӑ енсем тупма, ҫав вӑхӑтрах вӗсен нациллӗ хӑйнеевӗрлӗхне палӑртма пултарчӗ вӑл. Чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне философи, мифологи, илемлӗ публицистика тӗлӗшӗнчен тишкерсе литература тӗпчевне чылай тарӑнлатрӗ, унӑн чиккисене сарчӗ. Эпир гуманитари институтӗнче 2010, 2020 ҫулсенче 18, 19, 20 ӗмӗрсенчи чӑваш литература историне монографин ҫырса кӑлартӑмӑр. Ҫак монографин концепцине ҫыраканӗсенчен пӗри вӑл Георгий Иосифович пулнӑ. Ҫак авторсем те пирӗн нумайӑшӗ унӑн ӗҫӗсем ҫине тайӑнса ҫырнӑ. Вӑл хӑй те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чӑваш литератури пирки ҫак пая вӑл ҫырнӑччӗ. Ҫавӑнпа та эпир унӑн ӗҫӗсене питӗ пысӑка хурса хаклатпӑр. Георгий Иосифович ячӗ чӑваш тата регионти литература пӗлӗвӗ аталанӑвӗн историйӗнче ҫырӑнса юлчӗ. Унӑн ӗҫӗсем хӑйсен актуаллӑхне тата нумай вӑхӑт хушши ҫухатмӗҫ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗпчевҫӗсем вӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлӗҫ. Чӑваш литературин сумлӑхне ҫӗкленӗ ученӑй пирӗн асӑмран нихӑҫан та тухмӗ. Тавтапуҫ. Георгий Иосифович чӗлхеҫӗ пулнӑ май ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш фразеологизмӗсене пухнӑ, тӗпченӗ, икӗ томран тӑракан чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекине хатӗрлесе кӑларнӑ. Малалла сӑмах филологи ӑслӑхӗсен кандидатне, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫтешне Кузнецов Александр Валерьяновича тархасшӑн. Шухӑшланӑ пулин чӑнах та ытларах Ольга Георгиевич литература тӗпчевҫипе пӗлеҫҫӗ, ҫыравҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Для того хӑйӗн ӑслӑлӑхри пӗр вырӑнсене института чӗлхе пӗлӗвӗ пайӗнче ӗҫленӗ вӑл. Елена Юрьевна Николаев. Вӑл 50 ҫул ҫурӑлнӑ Чӑваш фразеологизмне пухнӑ, тӗпченӗ вӗсене ушкӑнланӑ. Унта унӑн мӑшӑрӗпе ывӑлӗ астӑваҫҫӗ-ха. Института килсе ун алҫи вӗсене сӳтсе яваттӑмӑрччӗ. Кунта кайкалла фразеологизмсемпе таймӑш тӑрне илсе килсе катма ӗнтӗ курмалӑх. Паянхи пӑсассӑн ӗнтӗ вӑл фразеологизм тесе пурте шкулта ҫӳреҫҫӗ, пурте пӗлеҫҫӗ пек, анчах та кашнин пӗлтерӗшне, ун никӗсне туйса илсе ӑнлантарма, халӑх патне ҫитерме, вӗсен тӗслӗхпе ҫирӗплетме мӗнле йывӑр пулнине ӑна хӑй автор ҫеҫ пӗлет, слова ҫыракансем хӑйсем ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Унта ӗлӗкхи ӑста ҫынсем каланӑ, ҫак ӗмӗрчченех темиҫе пин ҫул маларах ҫын асаплантарас тесен каторгӑна ямалла тенӗ унта, чулланма ямалла, унта слова ҫырмалла тенӗ. Пирӗн Иосифович института пурте пӗлеҫҫӗ пулин те вӑл виҫӗ тапхӑр ӗҫленӗ. Ҫак пӗрремӗш тапхӑрӗнче вӑл пуҫланӑ пулсан ҫак статьясем ҫырса материал пухма. Хӑйӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрта пирӗн пата килнӗ вӑй хунӑ вӑхӑтра вӑл пирӗн чӑваш халӑхне ҫакӑн тӗплӗ хатӗрленӗ. Пӗтӗм фразеологизмпа паллашма паракан сумлӑ кӗнекесем ҫырса хӑварчӗ. Унпа сӳтсе ҫывӑраттӑмӑрччӗ те, вӑл тата Георгий Иосифович кунта калаҫ литература тесе хам чӗлхе пӗрремӗш ӗҫлетӗп. Чӑваш чӗлхипе диссертаци хӳтӗленӗ. Вӑл ман диссертацин оппоненчӗ пулнӑ хӳтӗленӗ чухне. Ун чухне те халь пулса ун чухне мана нумай час диссертаци чухне ухмаххи тет. Манпа та диссертаци ҫырма кӗнӗ тет, ман паллӑ. Куда еще профессор платить, халь кандидат ҫӳрет тет мана. Кашни день калаҫҫӗ. Ӑна яланах ӑшӑ, ӑшӑ кӑмӑлпа, яланах ырӑ кӑмӑлпа асӑнетӗп. Оппонент помощне те вӑл, те май ӑслӑ шухӑш калайӗ, е диссертацине вӑйлатма, пуянлатма е май пулӑшрӗ. Ӑна ҫавӑн пысӑк тав. Хам пурӑннӑ чухне ӑна манӑҫ ҫук. Тавах. Палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, Георгий Иосифович тӗпчевҫӗ, критик кӑна пулман. Унӑн пултарулӑхӗ прозӑра та, поэзире те палӑрнӑ. 1992 ҫулта вӑл Раҫҫейри писательсен союзӗн ретне тӑнӑ. Малалла сӑмах чӑваш ҫыравҫисене. Микрофон умне эпир Лидия Ивановна Филипповӑна чӗнетпӗр. Сӑвӑҫ, ҫыравҫӑ, журналист, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тархасшӑн. Салам, туссем, салам, ырӑ ҫыннӑмсем. Эсир пуртан ҫак ҫут тӗнче илемлӗ. Салам, аван-и, пулччӑр ырӑ кунсем. Эсир пӗрле чухне эпир телейлӗ. Пурне те ырӑ кун сунатӑп. Улька Ильмен килеймерӗ, эпӗ кӗскен кӑна калатӑп. Георгий Иосифович Федоров вӑл пуриншӗн те тӗрӗссипе паян Николай та каларӗ, акӑ Саша Кузнецов та каларӗ, чӑннипех те пурне те пулӑшнӑ иккен, мана та пулӑшнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Но тавтапуҫ Георгий Иосифовича. Ку пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ хӑйне евӗр феномен ҫинчен калаҫма пултаратпӑр-ха Федоров ҫинчен калаҫнӑ чухне. Эп тӗпчевҫӗ мар, эп чӗлхеҫӗ мар, ҫавӑнпа кунта шала каймастӑп. Кунта пирӗн Виталий Григорьевич Родионов ларать, Сачкова ларать, Сергей Павлов лараҫҫӗ. Вӗсем малалла калӗҫ-ха. Ку иккӗмӗшӗ, виҫҫӗмӗш самант вара, пӗлетӗр-и, тӑванӑмсем, мӗн ҫинчен ман каласа хӑварас килет паян. Эп Галина Федоровнӑна курмасть. Ой, Галина Федоровна, ырӑ кун пултӑр. Аха, эп ҫак саманта каласшӑн. Вот журналта ӗҫленӗ чухне те пӗрре кӗрсе тӑчӗ Галина Федоровна кабинета, мана пӗрре. Вот Георгий Иосифович мӗнле ҫутӑ, мӑшӑрӗ те ҫавӑн пек ҫутӑ вӗт-ха. Тӗлӗнмелле. Сӑввисене илсе килчӗ Галина Федоровна. Крымра ҫырнӑ сӑвӑсемччӗ пулмалла-ха вӗт. Шел, ман журнал ҫук алайӗнче. Хӑвӑр каласа паратӑр. Пӗлетӗр-и-мӗн? Вот астӑвӑм, астӑвӑм те пӗр вӗт асра хӑварасси. Георгий Иосифович 40 ҫул, ой, 80 ҫул тултарчӗ, аха вӗт-ха. Вара Вот эп яланах калап, хам председатель чухне те калаттӑмччӗ, мӑшӑрӗсенчен килет, ачисенчен килет, ентешлӗхрен, администрацирен, вот ҫавӑн пек вӗренекенӗсенчен килет. Ҫак пирӗн ӗҫтешсен астӑвӑмне, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне хамӑр асра хӑварасси, килес ӑрусен асӗнче хӑварасси, вӗсем патне ҫитересси. Вара Галина Федоровна, сире тав, эсир чӑннипех те маттур. Вот если пычӗ вӑл, алпа ҫырнисене эпӗ те ӑнлантарап, эп пӗчченех те физрана вӑрласа илсе килсе парар-ха теп. Килмест пуль терӗ. Килчӗ, маттур, тухрӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне, пӗлетӗр, анчах ҫак кунсенче эпир халь Петӗр Ялгир ҫуралнӑранпа 100 ҫулне паллӑ турӑмӑр. Мӑнукӗ пычӗ. Мӑнукӗ, ӑнланатӑр-и? Сӑвӑсем ҫырать Петӗр Ялгирӗн мӑнукӗ. Акеҫ та вӑл куҫса пыраҫҫӗ, вӑт астӑвӑм, генсем тетпӗр. Унтан Степан Аслан, аха вӗт-ха, ывӑлӗ, мӑнукӗ, внучка Алина кӗнекине хатӗрлесе кӑларчӗҫ. Пирӗн Ольгӑпа Лена Ухсайсем, Атнер Петрович, вӑт ҫав енӗпе Стихван Шавлы мӑнукӗ Швецире пурӑнать пулин те, кунта килсе вӑт ҫавӑн пек архивне хатӗрлеп терӗ, кайса парать Гослист архива тет. Ҫавӑнпа тавтапуҫ Галина Федоровна, тавтапуҫ ҫавӑн пек ҫынсене, унсӑр пуҫне Николай Терентьевӑн мӑшӑрне Мария Ивановнӑна шелкарӗ хӑй те вилчӗ вӑл. Мӗнле пӗлетре икӗ туяпа урисем ыратаҫҫӗ, чирлӗ хӑй. Ҫавӑнта культура министерствине кать, администрацине кать, Чӑваш кӗнеке издательствине кать. Кӗнекене пӗрех кӑларттарчӗ суйласа илнисене. Вӑт ҫакӑн пек мӑшӑрсем пур пулсан, ачисем, мӑнукӗсем пулсан, астӑвӑм упранать те вӑл. Ҫавӑнпа тавах паянхи мероприятие йӗркелекенсене тепӗр хутчен хӑвӑра упрӑр тархасшӑн. Георгий Иосифович Хветӗр Уяр, Анатолий Емельянов, Юрий Скворцов, Куҫма Турхан тата ытти ҫыравҫӑсен пултарулӑхне тарӑн тӗпченӗ. Сергей Лукьянович Павлов чӑваш халӑх писателӗн хайлавӗсене те вӑл пысӑк хак панӑ «Образная семантика чувашской романистики» ятлӑ ӗҫӗнче. Сӑмах Сергей Лукьяновича. Ырӑ пултӑр пӗлетӗп. Чылай паха енӗпе пӗрле ырӑ чухне ман чи малтан, тен, чи малтан та ун ҫывӑхне паркас килет. Чӑнах та вӑл уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ этемччӗ. Унта ӳкерчӗк пулчӗ, жуткӑпа йыштараҫҫӗ. Шӑпах ҫав Тӑван Атӑл журналта Юрий Николаевич ӗҫленӗ чухне каярахпа ӗнтӗ вӑл паллаштарнӑччӗ мана Юрий Ильичпа. Вара ун хыҫҫӑн чылай вӑхӑт пӗрле хутшӑнма, пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ. Юрий Ильич коллеги членӗччӗ. Редколлеги членне эпир чылай ҫынна кӗтетпӗр. Сумлӑ ҫынсене. Анчах та вот Федоров пек хастар хутшӑнаканни, тӑтӑшах пырса ҫӳрекенни. Сайра пулкалатчӗ. Тата тӗлӗнеттӗмччӗ. Ну, пӗр енчен Георгий Иосифович вӑл хальхи паянхи литература тӗпченӗ. Ҫыракансем юнашар, ҫыракансем пӗрле. Ҫапла пире пурне те мухтамалла. Эпир мухтанни юрататпӑр. Пӑртак тиркесен, пӑртак тиркелесе каласан килӗшмест. Ҫырусем те ушкӑн ҫырусем ҫырма пуҫлатпӑр, ун пирки те пулкаларӗ. Анчах та кирек мӗнле пулсан та Георгий Иосифович вӑл выляман, ҫамрӑкла тытман, икӗпитленмен. Тӗлӗнетӗнччӗ, мӗнле вуласа кӗрет. Вӑл ҫула кӑра тухса тӑракан кашни кӗнекене, кашни хайлава журналсенче тухтаракансене вулатчӗ, тишкеретчӗ, хаклатчӗ. Кайран тата ҫулталӑк вӗҫӗнче е пуҫламӑшӗнче эпир пусӑм ирттернӗ чухне вӑл сӑмах калама ӳркенместчӗ. Тем чухне ӳкӗнме тиветчӗ. Мӗншӗн тесен туять пӗлет. Анчах та тепӗр япала. Вӑл ҫырнӑ май, хӑй ҫыракан ҫын пулнӑ май, паллах, ҫыракансен чунне ҫывӑхрах туйнӑ пулӗ. Ҫав та туйӑнать. Унсӑр пуҫне вот эрудици тепӗр тӗрлӗ енлӗ ҫын терӗмӗр, философ. Вӑл пирӗн литературӑна, ҫыравсен пултарулӑхне ытти халӑхсен литературипе танлаштарса, вырӑс литературипе танлаштарса ҫыратчӗ. Ку питӗ паха ҫын шел пулин те сайра. Унсӑр пуҫне тата вӑл вот япӑх ун пек ҫырмасть тени пулман. Сӗнӳсем пӗр пуль, анчах та вӑл автора туйма тӑрӑшатчӗ. Вара ӗнтӗ ҫав кӗнеке ҫырнӑ, вуланӑ май ӗнтӗ, ман кӗнекесем ҫырнӑ пирки эп тепӗр шутлаттӑмччӗ. Ах, маларах пулмасан урӑхларах тем тӑваттӑмччӗ. Сӑнар пирки, ҫынсем пирки, вӗсене калани пирки. Чӑнах та, халь пулсан эп чылай япала тен урӑхларах уштарнӑ пулӑттӑмччӗ те ӗнтӗ. Анчах та килӗшнӗ пулсан та вӑл ӳркенменни. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ нихӑҫан та ҫыншӑн ыр сӑмахне шеллемеҫҫӗ. Шеллемеҫҫӗ. Пан, панкун чӗрпек, панкун сумӗнче, панкун ун сасси илтӗнет, сӑмахӗсем чӑнах та, чӑнах та. Ҫапла чӗрӗ, чӗрӗ. Малашне те ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн ҫул кӑтартаканах пулса пытӑр. Тавах сире пурне те. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче Георгий Иосифовича ентешӗсем яланах асра тытаҫҫӗ, унпа мухтанаҫҫӗ. Пирӗн уява Владимир Ильич Васильев, Чӑваш Республикин Ҫӗмӗрле районӗн Тӑванкас ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ тата унпа пӗрле Тӑван ен фольклор ушкӑнӗ хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене кунта тухма ыйтатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, юлташсем, ырӑ кун. Чӑнах та, ҫав пек сумлӑ ҫынсем калаҫнӑ хыҫҫӑн эп калаҫма та вӑтанатӑп, ҫитсе те кайма пултарать. Ҫав ҫын мана каҫарӑр. Эпин асӑрхас килет. Георгий Иосифович пирӗн ентешӗн эпир унпа чӑнах та мухтанатпӑр. Кунта мӗн калас тетӗм ман. Вӑл яла пырсассӑн та интереслӗ ҫынччӗ вӑл. Ҫамрӑкпе ҫамрӑкпе калаҫма пултаратчӗ вӑл, ватти ваттипах, ҫамрӑкпа ҫамрӑкпа калаҫма пултаратчӗ, ачапа ачапа калаҫма пултаратчӗ. Эп унпа икӗ ҫулта паллашнӑ хыҫҫӑн эп унпа паян куна итлесе ларатӑп те тӗлӗнсе ларатӑп. Мӗнле вӑл пултаруллӑ ҫын пулнӑ-ха вӑл ҫав тери. Ҫавӑнпа та эпир 2018 ҫулта Сывлӑхпа культура ҫуртӗнче Тӑванкас ялӗнче ун ятне библиотека ятне патӑмӑр. Анчах унсӑр эпир паян кунта ҫитмӗлпе ҫулне хутшӑннӑччӗ эпир кунта. Кунта нумайӑшӗ Тӑванкас ял тӑрӑхне пырса курнӑ Федорович ӑҫта ҫуралнине. Эпир каждый ҫулах Федоровский чтение тесе пыратпӑр. Вот Иван Иванович пынӑччӗ пирӗн пата, тавра те. Ҫавна Галина Федоровна нихҫан та вӑл примас вӑхӑт ҫук тесе каламасть. Пурне те кам яла пырса курнӑ, тав тума калас килет. Спасибо сире. Халӗ сирӗн умра Георгий Иосифович ҫырнӑ ларчӗ сак ҫине чиперӗм юррине юрласа паратпӑр. Иосиф ҫырнӑ. Тӑваттӑмӗш ҫулта хамӑр ентешсен, паллӑ ентешсен сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Ку ман мӗнле ҫын маншӑн. Эпӗ унпа ытла нумаях та тӗл пулса калаҫман. Темиҫе раз пулчӗ мана кашнинчех чӗнет. Килсе кай, эс чӑвашла сӑвӑсем ҫырать, кӑштах ҫил калап. Илсе кил, сан юрӑсем нумай лайӑххисем. Дискне хамне кӑтартуччӗ мана ку темиҫе кӗнеке парнеле. Я вӗсене кашнинчех вулап, хама валли ҫӗнӗ япаласем тупап. Ҫӗнӗ япала тупап. Так, вот шелле пӗретеллеки мар, мана сан сӑвӑсене хитрелетсе, илемлетсе парап тесе май килме. Анчах та ун енчен сӑвӑ ҫырнӑччӗ, вырӑсла ҫырнӑ. Каҫарӑр та вулама ирӗк парса Посвящается Георгию Федорову, ученому, литератору, человеку. Вот и тебя не стало, наш Георгий. Пропал и дух литературных оргий. Ты доктор всевозможных там наук, и памятью был цепким, как паук. И деятель науки, и профессор, и головой работал как процессор. Писателей Союза важный член, просвечивал слова ты как рентген. Трудов научных монографий автор, пахал ты как чувашский мощный трактор. Любитель женщин, но в литературе. Родил двухтомник фраз и слов в натуре. Оставил и в культуре яркий след, и как ученый, песенник, поэт. Писательских чувашских душ знаток, и в деле просвещения знал ты толк. Масштаб деяний значимо велик, земли Туванский сын, ты здесь возник. Рука большого мастера видна, там интеллект и знаний глубина. Невосполнимая потеря и утрата, и чувства словно потеряли брата. Спасибо. Мостайкин Андрей Александрович, заместитель главы начальника отдела сельского хозяйства и экологии Шумилинского муниципального округа. Чӑваш литература пӗлӗвне Раҫҫей, Европа шайне ҫӗклеме пулӑшнӑ хастар тӗпчевҫӗ тата пӗлевҫӗ, мудрец, тесе хаклать хӑйӗн ҫывӑх юлташне Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен докторӗ, профессор. Виталий Григорьевич, сире сӑмах. Пӗр енчен тунсӑх та пек Георгий ҫуккипе. Тепӗр енчен пурнӑҫ йӗрки пирки хӑех сӑвӑра ҫырнӑ темиҫе хут та кунта та каласа пачӗҫ. Вӗҫсӗрлӗхе каятпӑр тесе, халӗ пӗр кунта хӑнара кӑна тесе. Вӑл чӑнах та халӑх философийӗ, вӑл ҫак халӑх философине хӑйне май ҫавӑрса хӑйӗн сӑввисене кӗртрӗ. Эп Кузнецов пурте каланинчен пурте лайӑх калаҫнӑ. Кузнецов ҫав ухмаххи тени мана питӗ чӗрене пырса вӑл. Манран, ман, маншӑн унран иртекен сӑмах вӑл чи хакли ухмаххи тени. Вӑл юратса калани, ҫав вӑхӑтрах ҫывӑхлатса калани, ҫав вӑхӑтрах чунран сана юратнине кӑтартнине систерет Саша. Сана та ҫав пек каланӑ пулсан эс савӑнма пултаратӑн. Мана яланах ҫав пек калатчӗ. Савӑнатпӑр те. Ҫынпа моя пырса галстука унталла-кунталла пӑркаласа калаҫма пулать, тӳмесене тӳмелесе, пиншак тӳмесене. Е ухмаххи тесе ӑшшӑн кӑна калаҫма пулать. Эп питӗ савӑнатӑп Георгиевичпа мӑя пырса мӗн туса ҫеҫ мар официаллӑ. Тем те пулнӑ, эп унӑн хуҫи пулнӑ, декан пулнӑ вӑл, пай пуҫлӑхӗ пулнӑ. Ятлаҫасси те пулнӑ пуль. Кӳреннисем те сисӗнкелетчӗ тепӗр чухне. Сӑвӑсем ҫырнӑ ҫӗрте те сисеттӗмччӗ вӑл мана кӳреннине хӑш-пӗр чухне. Ну, мӗн тӑвать ӗҫ вӑл ӗҫ. Анчах та яланах чӑваш каланӑ ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ тенӗ тенешкел. Иккӗмӗш пайне пуҫласан эпир йӑлтах кӳреннисене палӑртаттӑмӑрччӗ. Вот ҫынлӑх тени ҫав та пулмалла. Тепри вӑл ӗмӗр астуса пурӑнать. Сан ҫинчен ҫав пек, эс ман ҫинчен ҫавӑн чухне ҫав пек, вот ҫав пек калать. Тахҫанах манса кайнӑ кӑна, астумастӑп та. Вӑл та ҫын туртса кӑларать. Георгиевич ӗнтӗ вӑл малтан тӗнче касса Патаккассинчи Патаккасси вӑрманӗнчен темиҫе пин ҫул утса тухнӑ хыҫҫӑн тӗпчев институтне ҫитрӗ тепӗр хут каларӗҫ ӗнтӗ. Сакӑрвун ҫиччӗ тер-ха, эп кӑшкарах пек астӑвап, ҫакӑнтӑххӑр пек астӑвап. Ну, хутсем ҫинче тӗрӗсрех пуль эсӗ, хут тӑрӑх каларӗ ӗнтӗ, лайӑхрах астӑватӑн пуль. Вара эп мӗн пирки каласшӑн кунта? Георгиевича питӗ юратмасть институтра ваттисем. Эпир ҫамрӑккисем ун чухне. Вот сакӑрвунмӗш ҫулсем вӗҫнелле. Вара эп ун чухне пай пуҫлӑхӗ, литература пайӗн литературӑпа халӑх сӑмахлӑхӗн пайӗн пуҫлӑхӗ. Эп ӑна Георгиевича пӗлсех кайман. Вот Воробьев ҫинче ҫырнине вуланӑ ӑна, анчах та вот ман хамӑн та вӗрентекен пулнӑ та Алексей Воробьев. Эп ӑна питӗ хисеплен, халь те хисеплеп. Вара вот тет ҫав тет, Воробьев ҫинчен ҫырнине ҫав ҫын вӑл тет. О, тет, вӑл лайӑх ҫырнӑ тет. Пире ҫын кирлӗ ӗҫлеме. Вара хайхи Мӗн туса кӑтарт-ха, илсе килсе кӑтарт-ха калаҫса илетпӗр. Калаҫрӑмӑр та мана питӗ килӗшрӗ ун чухне. Анатолий Васильевич мухтать, Юмарт мухтать лайӑх ҫын тесе. Илес терӗмӗр тата ун чухне пир кӗрешӳ пыратчӗ хӑйне ҫӗнетӳҫӗсемпе тӗрӗссипе каласан литература ветсен терминӗпе каласан Сироткин вӗренекенӗсемпе Хлебников вӗренекенӗсем кӗрешетчӗҫ. Ҫавӑн пек вӑхӑт пулнӑ. Сироткин ӗнтӗ вӑл кивӗлле класс кӗрешӗ вӗсене анлах палти тата ытти ытти. Эпир ӗнтӗ чи малтан эстетикӑна илеме тӗпе хумалла тата ытти. Кунта пир идеолог Хлебников пулнӑ, Артемьев пирӗн йышра, Юмарт, унтан Васан Анатолий Васан, е Упаҫҫи Станислав кайран килчӗ вӑл. Вот ҫав вӑхӑтра кайран Георгиевича илес терӗмӗр. Мӗншӗн вӑл пирӗн пекех шухӑшлакан ҫын. Илем, паллах, вӑл эстетик уншӑн чи малтанччӗ. Вара халь те мыскараллӑ япала пулчӗ. 50% та пӗр ҫын пулса ҫӗнтерчӗ вӑл ҫав конкурсра. Малтан эпир шухӑша путнӑччӗ, иккӗ виҫҫӗмӗш пайӗ пулмалла тесе, ну, илеймерӗмӗр Георгиевич ҫав трагеди халь ӗнтӗ, мӗн тӑвас? Ну, вара юлашкинчен уставра иккен ҫур мӗн 50% та тепӗр ҫын пулсассӑн вара. Шӑп ун чухне Николай Егор, Егоров текенскер, каллех пирӗн тӑшмансен йышӗнчи ҫын чӗн туртма кайнӑ пулнӑ. Кайран Питӗ кулянатчӗ ӑна, питӗ вӑрҫатчӗ. Ҫавӑн та чӗннӗ сана пула пӗр Федорова илтӗмӗр ӗҫе тесе. Вӑрҫатчӗҫ тенине астӑватӑп. Ну, паллах, вара пирӗн вӑй ҫӗкленчӗ, хастарлантӑмӑр. Георгий Осёлов хӗве кайса тӳрех тепӗр ҫултанах, тепӗр ик ҫул мар, тепӗр ҫултанах пулмалла хӳтӗленчӗ. Вара кайран диссертаци ытти тухтӑр ӗҫне Хусана кайса, пӗрле кайса ҫӳрерӗмӗр ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Вот вара тӗрлӗ мӗнсене Мускава, Имлине карӑмӑр пӗрле конференцине питӗ пысӑк Раҫҫейри пысӑк литературоведсемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем те питӗ Георгиевича ырларӗҫ унӑн ятне те, унӑн шухӑшӗсене те мӗнлесшӗн Хусанта хӳтӗленнӗ чухне эп ӑна питӗ лайӑх астӑвап, эп оппонент пулса кайнӑ чухне вара Миннегулов Хатим Юсуфович вӑл халь те пурӑнать, вӑл Елбеспа танӑшах, аслӑрах та кӑштах. Вара вӑл ҫавӑн пек каларӗ. Тӳре тухса, ну вот тет, мы тет, слишком занялись историей литературы, тет, а теорией не занимались, тет. Чувашский литературоведы впереди нас идут, терӗ. Чи малтан Георгиевич ӗҫӗсем пирки каласа калать. Вара питӗ савӑнтӑмӑр эпир ун чухне. Халь те ҫавӑн пекех шутлаҫҫӗ. Тутара нихҫан та такам хыҫӗнче пырать тесе калама питӗ йывӑр. Тутар яланах малта пырас килет. Вот ҫавӑнпа та Георгиевич ҫав пула эпир ҫӗнтертӗмӗр Хусанта тутарсем ҫавӑн пек пире йышӑннишӗн. Кунта паллах Георгиевичӑн литература пӗлӗвӗнчи шайӗ чӑнах та вӑл Халь тепӗр хут ҫак сӑвӑ кӗнекине вуласа тухрӑм та пӗр пытармасӑрах калап, Георгиевич пек сӑвӑҫ хӑй евӗрлӗхӗпе пирӗн ҫак Хусанта ҫемйисемпе унта калӑпӑр кӑш маларахраххи, Георгиевичран маларахраххисем унта теветкелсем. Ну, теветкелпе вӑл пӗр, пӗр утӑм та, пӗр тумлам та аялта тӑмасть теветкелпе. Эп ҫавӑн пекех шанма туса калап. Шайбе. Унӑн поэзийӗ халь хам шухӑшлап та тепӗр вӑл. Чылай чухне эп хам та поэзире Георгий чухлӗ туртаймастӑп ӑна. Тӳрех мӗншӗн? Ман кӑштах комсомолларах, вӑл та комсомолра ӗҫлет, анчах та ун, унӑн лирика харкамҫи, геройӗ вӑл Эпир яланах кӗрешетпӗр, манта пек ҫапла кӗрешӳ, такампа кӗрешетпӗр, тӑватпӑр, ҫав пек харӑс утатпӑр, ну, ҫапларах япаласем. Кӗркеҫҫӗн пӗр сӑвви те ҫук ҫавӑн пек. Вӑл хӑйӗнпе хӑй кӗрешет, вӑл хӑйӗн хама хам шырап тет, хамра хама хам шырап. Вот йӑлтах вӑл чунӗ те, ӑна ним те таҫтан килнӗ япала та кирлӗ мар мана сӑвӑ ҫырма. Вӑл пуҫлать те, калӑпӑр, ҫӗрле унӑн территорийӗ. Вӑл вара ҫавӑнтах ним ҫук ҫӗртен тенӗ пек ӗнтӗ пире аякри ҫынсене. Анчах та вӑл, калӑпӑр, Ҫӗрпе ире танлаштарса калӑпӑр ҫырма пултарать. Тӗлӗнсе кайма. Унта философи туртса кӑларать. Пӗр-пӗрне ҫыхать ҫав ҫӗрпе ир. Тата ытти Кашнинче ҫӗмӗк ним, но эп нихҫан та ҫав пек ҫырас ҫук. Ҫав япалапа сӑвӑ ҫырас ҫук. Мана ӑна темскер сюжет текенне тунӑ, вӑл ҫитменлӗх вӑл. Поэзире нимле сюжет та пулмалла, ҫапать сюжет. Чӑн-чӑн шухӑшлав пулмалла. Хӑйӗн ӑшне кӗрсе каймалла, хӑйӗн ӑшӗнче чакаланмалла. А ун чухне вӑрҫатчӗҫ. О, вӗсем хӑйӗн ӑшӗнче чакаланаҫ поэтсем. Вот ҫав утмӑлмӗш Ну, ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче те ҫавӑн пекех. Яланах уйрӑмах ӗҫхӗлсем, такамсем яланах вӗсене вӑрҫатчӗҫ. Ӑшӗнче чакаланакан сӑвӑҫ вӑл. Айхине те ҫавӑн пекех каланӑ, ыттисене те. А чӑн-чӑн поэзи ҫавӑнта пулнӑ. Вот Георгиевич поэзийӗ вӑл шӑпах чӑн-чӑн поэзи. Вот классика чи-чи, ну, темӗнле калас, пурне те пӗр вӑхӑтра калаҫтарма ҫук, Хусанкайсем вӗсем хыҫалта тӑраҫ, а Хусанкайсем хыҫҫӑнхи поэзире вӑл чи-чи пултаруллӑ поэтсен ретӗнче тӑракан ҫын пулмалла. Эпир халь ӑна тӗпчемен-ха. Паллах, малтан пирӗн литературоведсен, литература пӗлӳҫисен тӗпчес пулать. Халӑх патне ҫитерес пулать. Но чӑн-чӑн поэзине ӑнланакан ҫын яланах ҫавна туять. Унӑн чунне туять. Ҫын мӗнле ҫын пулнине пӑхӑр-ха. Эп тепӗр чухне тӗлӗнетӗп те. Ну, мӗн тери пӗр харӑсах мӗн чухлӗ япалана пӗлни. Сӑнарлӑ ӳнере искусствӑна пӗлет вӑл. Классикӑна пӗлет, тӗнче классикине. Унтан музыка классикине пӗлет, тӗнче классикине пӗлет. Но ытти мӗнсене пӑхап каллех вӑл ӑҫтан ҫавсене пӗлсе ҫитерме пултарнӑ этем. Вӑл тӳперен Ҫеҫпӗл Мишшине Турӑ янӑ тетпӗр. Ҫав пек Турӑ янӑ ҫын пекех туйӑнса каять. Ҫавсене вуланӑ хыҫҫӑн. Прозине эп, эп проза тӗпчевҫи мар-ха вӑл енчен кӑштах мӗнлех те, мӗншӗн тесен, а тӗрӗссипе каласан вӑл поэзипе проза тӗрлӗрен пулсан та вӑл ҫынни пӗрех-ҫке-ха ҫыраканни. Ҫавӑнпа та пӗрлештерсе те пӑхма пулать ҫавна. Анчах та эпир халь вӑл шая ҫитеймен-ха, ман шутпа кайран вот ҫамрӑксем, Вера Витальевна чи малтан вӑл ун прозине лайӑх тӗпчет, ҫитерме пултараҫ пулӗ. Хам та ман шутпала ҫырас кӑмӑл пур, анчах пиҫсе ҫитмест, пиҫсе ҫитмест. Георгиевич шайне ҫитейместӗп халӗ. Вот мӗнле пулать. Пиҫсе ҫитмесен ахаль пушӑ сӑмах калас килмест-ха. Ну, хам пурӑнап пулсан эп ӑна ҫавах ҫыратӑпах, пиҫсе ҫитетӗп пулсан. Тавах, Галина Федоровна, эсир уяв туса патӑр, Георгий ҫакӑна мар туса патӑр, пире, чӑваш халӑхне туса патӑр. Питӗ, Лидия Ивановна, питӗ хитре сӑмахсем каларӗҫ. Эп хама арма та мӗн чухлӗ калап. Вот тӗп Георгиевич мӑшӑрӗпе ывӑлӗ мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Хӗрӗме калам, кинӗм тенешкел пулать ӗнтӗ ун пек чухне мӑшӑра каласан. Тутисене апла-капла мӗн туса илет, но Галина Федоровна чӑнах та маттур мӑшӑрӗсӗр, чӑнах та. Эсир тата эсир математик-ҫке-ха. Анчах та филологи проблемисене кӗрсе, унта хӑвӑр наборласа Георгий Османович яланах калатчӗ, ман мӑшӑр питӗ музыкӑна юратать, тетчӗ. Эп шутлап та ҫав, тен, вӑл кӗвве, кӗвӗ вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑх пӗлнӗшӗн эсӗ ӑна юратса пӑрахнӑ мар-и тесе те ман ҫӗрте кӑшмӗн шухӑш пур. Ырӑ япала. Тавтапуҫ. Мӑнукне мӗнле юрататчӗ? Мӑнукӗ мӗн ятлӑччӗ-ха ун халь? А, Женя. Ну, ӗнтӗ эп те мӑнуклӑ пулнӑ-ха та. Ну, тут Виталий пӗлет-ми тет? Вот тет, мӑнуклӑ пулнӑ хыҫҫӑн тет, ҫак тет, ак чей кашӑкӗ тет, ҫак чей кашӑкӗ ҫине тет, урӑхларах пӑха пуҫланӑ. Лайӑх ку каланӑ. А мӗнле? Калаҫу мӗне, чаплӑ сӑмах. Вот пурнӑҫ ҫине ҫавӑн пек, кашниех эпир ҫавӑн пек ӗнтӗ, мӑнуклансассӑн пирӗн пурнӑҫ тата урӑхларах пирӗн тӑсӑм пулать тетпӗр-ши, мӗн-ши унта, анчах та кашни ҫыннӑнах ҫав япала пур, Георгиевич пӗр ҫав таранах вӑрттӑнлӑхсене калаттӑмӑрччӗ. Вот. Шел, паянхи кун ӗнтӗ 80 та ним те мар, паянхи ҫынсем пулмалла ӗнтӗ. Генӗсем питӗ ҫирӗп ӑна яланах калаттӑм, Георгиевич сан ген питӗ ҫирӗп, эс нумай пурӑнан. Ман ген, ман аннем 53-ре вилнӗ темскер, сан чухлӗ пурӑнаймасть. Ҫав пек ӑмсанса калаҫаттӑмччӗ, вот сан аннӳ сан чухлӗ, ун чух амӑшӗ миҫене ҫитсе вилчӗ-ха вӑл? Ну, Вот куртӑр. Вот ҫавӑнпа та Марюкпа... Ман анне тӑхӑру иккӗре халь те пурӑнать. Татах та пурӑнтӑр. Пурӑнтӑр ҫав. Эпир мӗн вӗсене чӑвашлӑх пуласлӑхне сана санӑллӑ парса хуратпӑр. Эс малалла кайнӑ. Атте маларах вилнӗ укҫӑрех. Георгиос, эп халь ухмаххи тенӗрен сӑмаха ҫавӑрса вӗҫлеп ҫакӑн пек. Чӑнах та Георгиевич ухмаххи пулчӗ пӗренчен. Тепӗр пӗлтерӗшпе, тӳрем пӗлтерӗшпе мӗншӗн калам? Ытлашши хӑйӗн ачисене чӑмласа ҫитерчӗ, ҫырса пачӗ тепӗр чухне. Хамӑр, мӗнле калас, кунта тен каламалла та марччӗ. Вӑл ухмаххи пулчӗ. Хӑйне шеллемерӗ. Лидия Ивановна ҫапла-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Вот ҫавӑнпа та кунта Георгиевичӑн ҫирӗпрех пулмаллаччӗ, ытлашши ҫемье пулчӗ вӑл. Я ӑна ятлаҫаттӑмччӗ, Георгиевич, сана вӗсем тав тумаҫҫӗ кайран тесе ятлаҫаттӑмччӗ ӑна. Ну, тӗрӗссипе вӑл 25-лӗкчӗ пулмалла теҫҫӗ. Ҫавӑнтах ҫитетӗн кандидат тухтӑрӗ. Ну, кандидат тӑвать, кайран тухтӑр тӑвать. Вӑл ҫав ҫав пек шутласан та 25-е яхӑнах. Ман 15 кӑна кандидат, нумай мар ман. Виҫӗ тухтӑр. А он малта пыратчӗ вӑл енчен. Ну, вот ҫавӑн пек пулчӗ. Хӑшӗсем тата тухтӑр ӗҫӗ те ҫырасшӑн пулчӗҫ. Тергеҫҫӗ ҫыртараҫҫӗ кандидат ӗҫӗ, кайран тухтӑр ҫыртарасшӑн тата ӑна. Ох, мӗнле ҫапӑҫу пулчӗ, эсӗ кӑна пӗлместӗн. Пирӗн тергеҫ пама пуҫлӑхсем хушшинче. Докторантурӑна кӗресшӗн, тергеҫӗн ҫырса парас пек тата. Ун пеккисем те пулнӑ. Вот шел пулин те, вӑл пурнӑҫ ҫав пек япала. Ытлашши мар философи ҫав пек ытлашши ырӑ пулмалла мар. Мӗншӗн тесен ачана мӗн тери ачашласа ҫитӗнтерен, ҫав тарин вӑл кахал пулать тата пархатарсӑр пулать. Мӗн тери вот паянхи хыпарта ман мӗн тухрӑм та шӑпах интервью ҫав шухӑша калап эп каллех. Кам тӑлӑхӑн ҫитӗнет, кам ӑна никам та пулӑшакан пулмасть, вӑл хӑйне хӑй шанса тӗреклӗнет. Ман философи яланах ҫавӑн пек пулнӑ. Кам ӑна ачашласа ҫитӗнтерен, вара вӗсем ачаш ӗмӗрӗпех сан чӗрҫи ҫинче ларма хатӗр пулаҫҫӗ. Георгий сана ятласа куратни хуҫӑк пулсан та ытлашши. Ну, тӗлӗнсе каймалла ҫын паллах. Вӑл ун пек ҫын, эп ман ҫумра ун пек ҫын урӑх никам та пулман. Юлташсем хушшинче те, тӑшмансем хушшинче те. Тавах. Хӑҫан ҫырма пуҫланӑ-ха Георгий Иосифович илемлӗ хайлавсем? Мӗн ӑна хавхалантарнӑ? Акӑ мӗнлерех аса илет вӑл хӑй. Пирӗн корреспондент Инна Гаврилова тӗл пулса калаҫрӗ. Эпир Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш филологипе культура факультетӗнчи культурологи кафедринче ман умра филологи наукисен докторӗ, профессор, литература тӗпчевҫи Федоров Георгий Иосифович. Сывлӑх сунатӑп. Нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче. 71 ҫул ҫитет. Ҫулӗсем самай. Кашни ачалӑх чи асамлӑ вӑхӑт шутланать. Сирӗн ачалӑхри асаилӳсем мӗнлерех? Астӑвап кӳршӗ ялсенчен хӑнасем пуҫтарӑнатчӗҫ, юрӑ юрлатчӗҫ. Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи мӗнле чӑтать-ши? тесе юрланӑ юрӑсем асра юлнӑ та ман. Вӑхӑчӗпе ҫав фраза ман прозӑллӑ произведенисен повеҫсен ярӑмӗн ячӗ пулса тӑчӗ. Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи. Таҫта рифмӑсем тӑвас кӑмӑл пурччӗ. Рифмӑсем тупӑнатчӗҫ тата. Юрӑ итленӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ, юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн Ҫапла та пулӗ тен. Ун чухнех мана кӑштах йӗплесе поэт тесе тӗке-тӗке илетчӗҫ тантӑшсем. Вот ҫавнашкал япаласем астӑвап. Ак ман умра Вера Савельева ҫырнӑ кӗнеке «Ытарайми профессор» сирӗн пирки. Кунта «Эх, Ҫемен, Ҫемен, эс паян ҫимен, ыран та ҫимесен виҫмине вилен». Хӑҫан ҫырнӑ эсир ку сӑвва? Ну, унта вӑл эпӗ ун чухне шкул ачи кӑна пулнӑ. Ҫул тума илсе кайнӑ пире ачасене. Вара пӗр тантӑш ман кӑшт ыйхӑласа ларать, хӗрсем тӑрӑхла пуҫларӗҫ. Эй, Ҫемен, ҫыврас килет пуль. Вара ман ҫавӑнта ҫуралчӗ вӑл ҫав эх, Ҫемен, Ҫемен, эс паян ҫимен. Ыран та ҫимесен, виҫмине вилен. Ҫав япаласем хыҫҫӑн шӑпах кала пуҫларӗҫ ӗнтӗ мана поэт тесе. Тӗрӗс каланӑ та пулӗ. Можно пӗлетӗн теме. Кашни поэтӑн е писателӗн яланах пурте сӑвӑран пуҫлаҫҫӗ. Ҫапла ведь? Ҫапла. Вара Миниташӑн эсир ҫав пулсах пӗтмен сӑвӑ хыҫҫӑн татах та тӗплӗнрех ҫырма пуҫлани. Сӑвӑ ҫырма хӑнӑхасси ҫав Иннокентий Алексеевич ятлӑ учитель пурччӗ, чӑваш чӗлхине вӗрентетчӗ вӑл та. Вӑл каланӑ хыҫҫӑн эп пачах интересленме пӑрахрӑм сӑвӑ техникине. Мӗншӗн алла илес ҫук, манран пулмасть тесе кайран тен вӑтӑрсенчен иртсен тин таврӑнтӑм сӑвӑсем патне. Нумай шухӑшланӑ эсир. Шухӑшлани каҫки сӑвӑн шалти туйӑмӗ пулмалла. Сӑвӑ сӑвӑ пек мане килмест, сӑвӑ калӑпне лармасть, сӑнар туртса пымалла сӑвва. Паллах. Рифмӑсем яка пулмалла. Вот ҫав япаласене хӑнӑхма кайран тин пуҫларӑм эпӗ. Унччен вара проза ҫырма хӑтланса пӑхнӑ. Ну, прози те айванла пулнӑ-ха ӗнтӗ ун чух. Ну, проза теме май килмен. Хӑнӑху алла илмесӗр, ал ҫавӑрмасӑр ҫав ӗҫ тӗлӗшне аталанма пулмасть пулмалла. Вот сирӗн юлашки хайлав Аймӑнтарӑн хир мулкачи. Проза япали. Аймӑнтарӑн хир мулкачи вӑл пӗтӗмӗшле ят. Унта ҫырнӑ повеҫсем улттӑ. Пурнӑҫӑн тӑсӑмӗсем юлашки повеҫе вара ҫиччӗмӗш ҫич повеҫрен тӑмалӑха та вӑл ман шутӑмпа юлашки повеҫе вара повеҫ эпилог пулать. Ӗҫ-пуҫ унта колхозсем тунӑ вӑхӑтра пулса иртет тӗпренсен вӑтӑрмӗш ҫулсем, синкерлӗ ҫулсем, хӑрушӑ ҫулсем, репрессине лекнӗ нумай ҫын, тӗрмене ӑсатнӑ поселенисене ӑна персе пӑрахнӑ. Ун чухне НКВД, ГПУ таврашӗнче ӗҫлекен ҫынсем уйрӑм планпа пӑхнӑ пек туса пынӑ ҫав ӗҫе. Ҫавӑн чухлӗ ҫын халӑх тӑшманне пулнӑ ҫынсем тупмалла. Тата ытларах пулччӑр вӗсем. Ҫавнашкал ҫынсем тата тӳр кӑмӑллӑ этемсем вӗсен хушшинче хирӗҫтӑру мулкач тени чӑвашшӑн кӑтартуллӑ пулӑм вӑл. Чӑвашӑн пичӗ тесе те калас килет ман. Ага. Чӑвашӑн хӳтсӗрлӗхӗ таҫта такамран кӳренӳ тӳсме тивни, такам ӑна картманни ҫавӑнта. Ҫапах та ҫак ултӑ повеҫе те, ҫиччӗмӗшне те ҫыраканни ман Виктор Николаевич учитель. Виктор вӑл чӑвашла куҫарса ҫӗнтерӳҫӗ. Тем пек хӳтерсен те, мулкач тесе, тем пек хӑваласан та, кӳрентерсен те Виктор парӑнман-ха. Анчах репрессине кайса пуҫиле лагерьте пулса килсен те ҫирӗпех юлнӑ, кӑмӑлӗпе, тӳсӗмӗпе йывӑрлӑха ҫӗнтернӗ. Георгий Федоров. шӑрҫаланӑ паха, хӑйне евӗрлӗ хайлавсем чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗҫ. Нумай пулмасть мӑшӑрӗ Галина Федоровна тӑрӑшнипе ҫыравҫӑн икӗ кӗнеки кун ҫути курчӗ. Эпир халӗ Галина Федоровна ҫав кӗнекесемпе паллаштарма ыйтатпӑр. Тархасшӑн. Каларӗҫ ӗнтӗ Георгий Иосифович Федоров чӑвашсен паллӑ литература тӗпчевҫи кӑна мар, вӑл талантлӑ, пултаруллӑ прозаик, поэт, текасти пулнӑ. Ну, хӑш вӑхӑтра ҫырма пуҫланӑ вӑл сӑвӑсене? Каларӗҫ ӗнтӗ тата тепӗр хут асилтереп-ха ӗнтӗ. Ача чухнех, вӑл шкула кайма пуҫлачченех ӗнтӗ, кӗнекесем вулама вӗреннӗ. Улттӑмӗш класа ҫитсессӗн, улттӑмӗш класран пӗрремӗш сӑвӑ пичетленсе тухнӑ. Пичетленсе тухнӑ вӑл унта кӗркуннехи ҫанталӑк ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Калатчӗ, унта вӗсен ялӗнче пысӑк сад пулнӑ. Ҫав садра улма йывӑҫҫисенчен улмисем мӗнле ӳкнине, ҫул тӑршшӗпеле мӗнле вӗсем ҫавна выртнине сӑнарласа кӑтартма тӑрӑшнӑ ҫав сӑвӑра. Кайран вара хӑй каланӑ тӑрӑх чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен учителе кӑтартса пӑхрӑм тет те, вӑл каларӗ тет, сан кунта нимӗнле рифма та ҫук, ӗҫлес пулать пӑртак тесе ритм та нимӗн те ҫук. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара вӑл хӑй каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ калатӑп-ха, литература кружокне, шкулти литература кружокне ҫӳреме тытӑннӑ. Ну, паллах ӗнтӗ, унта вӗсене вӗрентнӗ, мӗнле рифмӑсем майлаштармалла. Тата вӗсемшӗн вӗсем кӑна мар, унта тӗрлӗрен тӗрленчӗксем ҫырма хӑтланнӑ ӗнтӗ, тӑрӑшнӑ вӗсем. Ну, хӑй каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ тата калатчӗ вӑл, кунта та мӗн ҫырнине халӗ пӗр итлеймерӗм-ха, унта каланӑччӗ вӑл. Ҫав рифмӑсем ҫукки пирки, каланӑ пирки ӗнтӗ вӑл пӑртак настроени пӗтнӗ пулмалла ун. Вара проза еннелле сулӑнтӑм тетчӗ ытларах. Питӗ нумай кӗнеке вуланӑ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Кайран вара аслӑрах классенче тоже ҫырма ҫырнӑ-ха вӑл. Тӗрлӗрен япаласем, пӗчӗк калавсем ҫырнӑ. Вӗсенче шкулта тухса тӑракан литература журналӗнче те пичетленнисем пулнӑ. Ну, кайран ӗнтӗ пӑртак, наверное, пичетленнисене те вӑл мар, ҫырнисене те ниҫта та пичетлеме паман. Пӗрремӗш сӑвӑ ун тухнӑ утмӑлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче журналта пичетленме тытӑннӑ ӗнтӗ ҫав сӑвӑсемпеле утмӑлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче. Мӗнле каламалла? Сӑвӑсем кайран ҫырнӑ-ха вӑл, но сӑвӑсенчен ытларах ӗнтӗ ҫав наука ӗҫӗпеле, ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпеле ӗҫлеме тытӑннӑран ӗнтӗ сӑвӑсем валли ун вӑхӑчӗ сахалтарах юлнӑ. Апла пулсассӑн та вот наука ӗҫӗсем ӗнтӗ унта ун пирки чарӑнса тӑмӑп-ха. Словарь пирки материал питӗ нумай пухнӑ вӑл фразеологи словарь пирки. Особенно тата вӑхӑчӗ те ҫитмен пуль. Хутар шкулӗнче вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, ун пирки калаҫҫӗ, тата тепӗр хут аса илтереп-ха, пӗр ҫул хушши вӑл Турхан шкулӗнче пионер вожатӑй пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн Канашри педучилищӗре, икӗ ҫул вӗреннӗ педучилищӗре музыка отделенийӗнче музыкӑна вӗреннӗ вӑл. Унта икӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн пединститута вӗренме кӗнӗ. Вара ӗнтӗ ун сӑвӑсем валли вӑхӑт сахалтарах юлнӑ ӗнтӗ пединститутра вӗреннӗ вӑхӑтра. Апла пулсан та ҫырнӑ-ха вӑл сӑвӑсем. Вот каларӑм ӗнтӗ, утмӑлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пичетленме тытӑннӑ сӑвӑсем хаҫатсем ҫинче, республикӑри хаҫатсем ҫинчен те, журналсем ҫинче те. Кайран вара тата мӗн каласа хӑвармалла ӗнтӗ, каласа нумай, нумай калама пулать-ха унта. Ҫав учебниксем пирки те каларӗҫ ӗнтӗ, учебниксем хатӗрленӗ тесе наука ӗҫӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ хыҫҫӑн. Тӗпчев Тӗпчев институтӗнче ӗҫленӗ чухне те, университетра ӗҫленӗ чухне те сӑвӑсем валли вӑхӑт сахал юлнӑ пирки ӗҫе каять, ҫырса хунӑ блокночӗсем ҫинче те, хут таткисем ҫинче. Ӗҫе кайнӑ вӑхӑтра ҫырнӑ тесе сехетне те кӑтартать. Ӗҫе кайнӑ вӑхӑтра или ӗҫрен килнӗ вӑхӑтра тесе ҫырса хунӑ ӗнтӗ. Е яла яла кайнӑ вӑхӑтра сехетне те кӑтартать. Унта автобус ҫинче пынӑ чухне те сӑвӑсем ҫырнӑ пулмалла ҫул ҫинче. Или пӗр вӑхӑтра ӗнтӗ вӗсем ҫӳрерӗҫ Патӑрьелне, университетӑн филиалне ӗҫлеме филиалӗнче ӗҫленӗ чухне унтан килнӗ чухне те, кайнӑ чухне те сӑвӑсем ҫырнисем пур. Ҫавӑн пек пухӑнса пычӗҫ ӗнтӗ сӑвӑсем. Тӗрлӗрен ҫулсенче Тӑван Атӑлта та пичетленчӗҫ-ха ун чылай сӑвӑ ярӑмӗсем. Халь вара ӗнтӗ эпир мӗнле шутларӑмӑр? Ҫак пичетленнисем те, пичетленменнисем те сӑвӑсем чылай. Ҫавсене пӗрле пухса пӗр сӑвӑ кӗнеки пичетлесе кӑларас терӗмӗр. Суйласа илнисем тесе ҫакӑн пек кӗнеке 80 ҫул тултарнӑ тӗлне телейӗнте ҫакӑн пек кӗнеке кӑларас терӗмӗр. Кунта ӗнтӗ пур сӑвӑсем те кӗмен-ха ҫак кӗнекене. Мӗнле сӑвӑсем? Ҫав вӑхӑтрах калама пулать. Ӗҫленӗ вӑхӑтра ӗнтӗ кирек хӑҫан та мӗнле уявсенче те, кирек хӑш уявсенче те, ҫуралнӑ кун ячӗпе те вӑл хӑйӗн ӗҫтешӗсене, юлташӗсене яланах сӑвӑпа сӑвӑласа саламланӑ. Пӗлеҫҫӗ, наверное, кашнинех сӑвӑласа саламланӑ юлташӗсене. Ҫавӑн пек саламланӑ сӑвӑсем чылай пухӑннӑ ӗнтӗ. Кӑна, паллах, вӗсене кунта кӗртмен. Унта мӗншӗн тесен ячӗсене ҫырнӑ. Калӑпӑр, Виталий Григорьевича те эпир унта тата ыттисене кунта пурне те пӗрлештерекеннисене, паллах, вӗсене кунта кӗртмен. Вӗсене, если уйрӑм пӗчӗк кӗнеке кӑларас пулсассӑн, тоже пӗчӗк кӗнекене вырнаҫаҫҫӗ пуль чылай унта сӑвӑсем. Унсӑр пуҫне тата мӗн каласшӑн-ха Сӑвӑсем ҫырнисӗр пуҫне музыка училищинче вӗреннӗ терӗмӗр вӗт-ха. Икӗ ҫул училище мар, тӗрӗс мар каларӑм-ха, педучилищӗре музыка отделенинче вӗреннӗ. Ҫав майпала вӑл музыка теорине питӗ лайӑх пӗлет, музыка искусствине он сӑвӑсем ҫырнӑ май юрӑсем те кӗвӗленӗ. Юрӑсем кӗвӗленӗ. Пурне те вӑл ӗнтӗ пурне те нота ҫине куҫарман пуль. Ак ҫак кӗнеке ҫине пӗр ҫав кӗвӗленӗ юрӑсене те кӗртсе ярас терӗмӗр. Ҫак кӗнекене пурӑннӑ хӑшне-пӗрне ӗнтӗ илтнӗ. Халь пӗр юррине юрларӗҫ-ха кунта тӑванлӑх ушкӑнӗ. Ытти юрӑсем те янранӑ радиопала та пӗр вӑхӑтра тата ун Владимир Тимофеев передачинче ун юрри «Тавтапуҫ анне» текен юрӑ икӗ уйӑх ытла янӑрарӗ. Кашни вырсарни кунах вӑл вунулттӑмӗш ҫулта пулчӗ. Ӑна ӗнтӗ халь ҫак каҫ пуҫланнӑ умӗн ячӗҫ ӗнтӗ ҫав юрра самай пуҫланнӑ вӑхӑтра. «Тавтапуҫ анне» текен юрӑ ӗнтӗ. Тоже ҫакӑн пек кӗртрӗмӗр. Тата мӗн калас пулать, сӑвӑсем ҫырнисӗр пуҫне наука ӗҫӗсемпеле, ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпеле ӗҫленӗ вӑхӑтра вӑл тутар, пушкӑрт халӑхӗсен тӗрленчӗкӗсене, калавӗсене, сӑвӑсене куҫарнисем те пур. Проза ӗнтӗ енчен те тутар писателӗн, пӗр писателӗн Шӑпчӑк ятлӑ калав пӗлетӗр пуль-ха эсир ӑна, вӑл куҫарнӑ чӑвашла. Радиопа та, радио мар, теле мӗн, каҫарӑр ӗнтӗ, питӗ мӗн хумханатӑп. Компьютер ҫинче те пур вӑл, вӑл куҫарнӑ, чӑвашла куҫарнӑ ҫав тутар писателӗн калавӗ. Унсӑр пуҫне тата вӑл белорус писателӗн, белорус писателӗн ярӑмне куҫарнӑ вунултӑ йӗркерен текен ярӑм. Ҫав ярӑма эпир тушак ҫак мӗне кӗнекене кӗртес терӗмӗр. Вӑл Аркадий Кулешов. Вунултӑ йӗркеллӗн ҫыхӑнать кӗлте, смокви текене чӑвашла куҫарнӑ, ҫакӑнта кӗртес терӗмӗр ӗнтӗ. Вӑт ҫавӑн пек вара кӗнеке пулса тухрӗ пирӗн. Тата мӗн пирки каласшӑн? Сӑвӑсем ҫырнипех вӑл прозӑпала нумай ӗнтӗ ӗҫленӗ. Унӑн тӗрлӗ вӑхӑтра тӑхӑрвунулттӑмӗш ҫултан пуҫласа Тӑван Атӑлта тухрӗҫ унӑн повеҫӗсем. Повеҫӗсем тухрӗҫ. Ай мантарӑн хир мулкачи. Хӑй пурӑннӑ чухне вӑл ҫырма пуҫланӑ тахҫанах сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех ҫав повеҫе ӗнтӗ хатӗрленӗ. Но пӗрремӗш хут пӗрремӗш повеҫ пичетленсе тухрӗ 1996 ҫулта Тӑван Атӑлта. А ҫырнӑ ҫырса эп пӗр ҫамрӑк ӗнтӗ, ҫамрӑк чухне мана вуласа парать, ун чухнех вӑл ҫав повеҫӗн сыпӑкӗсене ӗнтӗ. Кайран вара ултӑ повеҫӗ пичетленсе тухрӗ тӗрлӗ ҫулсенче. Ҫиччӗмӗш повеҫне ӗнтӗ, ҫиччӗмӗш повеҫне повеҫ эпилог тесе вӑл палӑртнӑ. Вара ӑна хӑй пирӗнтен уйрӑлса кайиччен ҫырса пӗтернӗччӗ ӗнтӗ вӑл, тоже пичетлеттересшӗнччӗ, но ӗлкӗреймерӗ. Вара ҫак ҫиччӗмӗш повеҫне ӗнтӗ йӗркелесе, майлаштарса ҫак ултӑ повеҫпе пӗрлештерсе пӗр кӗнеке туса кӑларас терӗмӗр эпир. Ҫакӑн пек кӗнеке сакӑрвунӑ ҫул тултарнӑ тӗле Ай мӑнтарӑн хир мулкачи текен кӗнеке пичетлесе кӑлартӑмӑр. Ячӗ мӗне тӑрать хитре. Вара ӗнтӗ вырӑсла вӑл хӑйӗн те ҫавӑн пек ӑна пуҫарнӑ. У нас колесница одна. Если тӗрӗссипех куҫарас пулсассӑн темле пулать ӗнтӗ вӑл. О мой, халь хумханнипе никак калаймастӑп. Ну, да, полевой заяц. Вот. Каҫарӑр, пожалуйста, каҫарӑр мана, хумханать питӗ. Ҫак кӗнекене вулама эпӗ интереслӗ пулать пуль тесе шутлатӑп питӗ. Мӗншӗн тесен кунта хӑй таврашӗнчи, хӑй ялӗсен ҫывӑхри ялсенче пурӑнса ирттернӗ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑ вӑл. Вӑтӑрмӗш ҫулхи ҫулсем унта, вӑтӑрмӗш ҫулхисем анчах мар, каярахпа та колхоз тунӑ вӑхӑт, лагерьте пурнӑҫсем унта, лагере тӗрӗс мар элеклесе пӗтернӗ ҫынсене лагере ерттернӗ вӑл вӑхӑтра. Ҫав ҫынсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Повеҫри, повеҫ мар, ҫак ӗнтӗ роман тесе те калаҫҫӗ халь ӗнтӗ ӑна. Калама пулать пулмалла ӗнтӗ роман тесе, хӑҫан пек мӗн тӑвасшӑнччӗ вӑл. Тӗп геройсенчен пӗри Унюк. Унюк вӑл Георгий Иосифовичӑн кукашшӗ пулнӑ. Ӑна тоже мӗнле майпа ҫак романа кӗнӗ? Хӑй вӑхӑтӗнче, ну, Унюкӑн ҫемйи ӗнтӗ чухӑн ҫемье пулнӑ. Йышлӑ ҫемье. Вара ялти пуян хӑйӗн ывӑлне салтака ярас мар тесе ҫак Унюка вӗсем ӗнтӗ унпала калаҫса, вӑл ашшӗ-амӑшӗсемпе калаҫса, хӑйӗн ывӑль вырӑнне ҫак ҫамрӑка ярасшӑн пулаҫҫӗ салтака. Вара леш пуян ӗнтӗ ӑна мӗн сӑмах парать. Ун вырӑнне шурӑ пӳрт лартса паратпӑр сире тата ытти япаласемпе пулӑшатпӑр тесе. Виҫӗ ҫуллӑха тесе килӗшнӗ пулнӑ та унпала. Эп сире пӗтӗм содержанине каласа парасшӑн мар-ха ҫак тӗп геройне, пӗр геройӗ ҫинчен кӑна каласа парасшӑн, мӗншӗн тесен вӑл Георгий Иосифовичӑн кукашшӗ пулнӑ. Вара вӑл килӗшет виҫӗ ҫуллӑха тесен 11 ҫул хушшиех ҫавӑнта пулма лекен 11 ҫултан кӑна яла таврӑнать. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ун савнӑ хӗрӗ пулнӑ, уже вӑл вилнӗ пулнӑ. Кайран вара халь ҫурт ҫук, унна валли туса лартнӑ ҫуртра ун пиччӗшӗ хӑйӗн ҫемйипе вырнаҫнӑ пулнӑ. Вара вӑл пӗр ялти пӗр хӗрарӑм патне киле кӗрет. Хӗрарӑмӗн хӑйӗн икӗ ача пулнӑ. Ачисен ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ тоже. Вӗсем пӗрлех кайнӑ пулнӑ Унюкпала вӑрҫа. Ун ашшӗ вилнӗ. Вара ҫак хӗрарӑмпа пӗрлешеҫҫӗ те вӗсем. Вӗсен виҫӗ ача ҫуралать. Пӗринте Миша ывӑлӗ, унтан Татьян, Ульки. Татьян текеннен те ҫак. Татьяна Георгиевна пулать. Татьяна Андреевна Георгиевна. Татьяна Андреевна Георгий Иосифовичӑн амӑшӗ. Вот, а Унюк ун кукашшӗ пулать. Вот ҫавӑн ҫинчен тоже чылай ҫырнӑ унта ҫак повеҫре. Кунсӑр пуҫне тата мӗн каламалла? Ҫав Ҫӗмӗрле районӗнчи Патаккасси, Вӑрманкас, унта Кӗҫӗн Тӑван тата ытти ялсем ҫывӑхӗнче мӗнле ҫынсем ҫав вӑхӑтра вӑтӑрмӗш ҫулсенче пурӑннӑ. Тата тепӗр тӗп герой ҫак повеҫсенче вӑл Виктор Николаевич, вӑл Унюкӑн тусӗ пулнӑ. Вӑт ҫиччӗмӗш повеҫре ытларах ҫав Виктор Николаевич пурнӑҫӗпе паллаштарать. Ӑна пӗлмесен те прототип пулни ҫук. Виктор Николаевич тоже питӗ нумай хуйхӑ тӳссе ирттернӗ вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Ӑна ӗнтӗ кӗнекере Вехтер тет вӑл. Вехтер, ялта ҫав пек чӗннӗ Вехтер. Виктор Николаевич ялти учитель. Тоже лагерьте ҫичӗ ҫул ирттернӗ Виктор Николаевич хӑй вӑхӑтӗнче тоже элеклесе янӑ ӑна лагере. Тӗлӗнмелле ун пурнӑҫ ҫулӗ Виктор Николаевичӑн. И вот ҫав Виктор Николаевич ӗнтӗ вӑл как раз повеҫсем ҫырнӑ пулнӑ кӗнекере. Кӑтартнӑ ун пирки повеҫсем ҫырса кӑтартнӑ. Хӑйӗн повеҫӗсенче ҫав ялти кашни ҫын пурнӑҫне тенӗ пекех сӑнласа кӑтартнӑ пулнӑ. Вӑт ҫавӑн ҫинчен кӗскен кӑна ӗнтӗ мӗн калас терӗм. Халь вара сире эсӗр хирӗҫ мар пулсассӑн ҫак кӗнекери пӗр сыпӑка вуласа парасшӑн, пӗр сыпӑк та мар ӗнтӗ, пӗр абзац вуласа парасшӑн. Ҫакӑн пек ҫырать ӗнтӗ вӑл. Пӗлсех те пӗлмест пуль-ха Вехтер, Вехтер Виктор Николаевич ӗнтӗ вӑл. Урапа сӑнарӗ ун кашни повеҫӗ витӗр тухрӗ. Е Илле пророк пӗлӗтсене ҫӗмӗрсе кастарать унпа, е вӑрман варрин варрин лӑс-лӑс ҫӳҫлӗ куҫлӑха хывӑнрӗ. Каҫарӑн мана, питӗ хумханнипе те никак йӗркеллӗ калаймастӑп пулмалла. Лӑс-лӑс ҫӳҫлӗ ахрамат карчӑк кастарать тарӑн ҫырманалла. Е Унюк та. Сармантай ҫырмине пырса тухать унпа тӗлӗкре, чӗрӗлсе тӑнӑ, вилесем туй тунӑ ҫӗре. Е ҫырма тӗпӗнче икӗ туй кӳми тӗл пулаҫҫӗ, вилесле ҫапӑҫу пуҫлаҫҫӗ. Ҫырчӗн те хальтен мӗн тӑвӑн? Пурнӑҫ ӗнтӗ вӑл ялан куҫӑм, хускалу. Пӗр вырӑнта тӑмасть кусатӑран. Ӑна ҫаврӑнма пӳрнӗ. Улшӑнать тӗнче, кивелет, ҫӗнелет. Ҫак 40 алӑ ҫул хушшинче нумай ярӑнса ҫӳренӗ Вутлӑ колесницӑпа та, ҫара урапапа та. Вӑл ҫырни-тунинче хирӗҫӳлӗхсем те, пӗринпе тепри тӗл килменни те пулчӗ пулӗ. Кӑна авторӗ вулаканӗсенчен те нумайрах пӗлет. Анчах ҫырӑннӑ хроника. Ҫапла вӑл пурнӑҫ урапи яланах пӗр кӳлеппе чупмасть. Пӗр йӗрпе чупмасть тесе каласшӑн ӗнтӗ вӑл. Хуса тӑран та лӑнк-ланк хӑш чух лавҫи те апла-капла. Ҫӳлти Илле пророккӑна вутлӑ урапапа кӗмсӗртеттерсе ҫӳрет, аптрамасть. Хӑш чух этеме те ҫиҫӗм тивертсе ҫунтарать. У нас колесница одна, тенӗ ватӑ Конфуций, шӑпа урапи ҫине шак хурса. Вӑт вара ӗнтӗ вӑл ҫак кӗнекене ӗнтӗ как раз вырӑсла «У нас колесница одна» тесе ҫакӑнта хыҫала ӗнтӗ хӑй ҫавӑн пек ят панӑ автор. Фактически каларӑмӑр ӗнтӗ «О мой бедный полевой заяц» если куҫарас пулсассӑн ӗнтӗ. Вот ҫак кӗнекене ӗнтӗ интереслӗ пуль тесе шутлатӑп эп вуламашкӑн. Вулама сӗнетӗп илсе. Ҫак икӗ кӗнекене калас Ҫак кӗнекесене кӑларас ӗҫре гуманитари институчӗн тӳпи те пысӑк. Микрофон умне эпир Вера Витальевна Никифоровна, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидатне чӗнетпӗр. Скажем, питӗ пысӑк тав тӑвас килет мана пулӑшнӑшӑн. Каҫарӑр, пожалуйста, Вера Витальевна питӗ лайӑх сӗнӳсем панӑшӑн. Унтан Людмила Николаевна Сачкова питӗ пулӑшрӗ мана тӗрӗслесе корректура тумашкӑн пулӑшрӗ. Питӗ пысӑк тав сире. Анне те пулнӑччӗ. Кайран ӗнтӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн эпир унпа нумай калаҫнӑ, литература пирки, уйрӑмах Юрий Скворцов пултарулӑхне вӑл та питӗ юрататчӗ эпир те. Эп ӗнтӗ ытларах Аймунтарӑн Хӗр мулкачи кӗнеке пирки чарӑнса тӑрасшӑн. Автор ӑна чӗрӗк ӗмӗр ытла ҫырнӑ. Вӑт шухӑшласа пӑхӑр, ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл ҫак кӗнекене ҫырнӑ. Вӑл ҫичӗ повеҫрен тӑрать, ҫичӗ сыпӑкран тейӗпӗр. Унта 744 страница. Калӑпӑшӗ куратпӑр ӗнтӗ питех те пысӑк, анчах та унӑн пӗлтерӗшӗ татах та пысӑкрах. Вот чӑваш литературинче ҫирӗплетсех калама пулать, ку таранччен кун пек кӗнеке пулман. Автор хӑйӗн ку кӗнеке жанрне ытарлӑ эскиз тесе палӑртать. Эпир ӗнтӗ хӑнӑхнӑ эскиз сӑмаха кӑшт урӑхларах ӑнланма. Эпир ӑна ӗнтӗ набросок пек темле ҫиелтенрех тунӑ япала пек ӑнланатпӑр. Кунта ку термин ӑнланӑвӑн пӗлтерӗшӗ кӑшт урӑхларах тата ытарлӑ эскиз тенӗ ӑна, литература жанрӗ тесе палӑртнӑ. Эсир пӗлетӗр, Георгий Иосифович вӑл хӑй питӗ тарӑн ҫын пулнӑ, питӗ ҫав тери шухӑшлавҫӑ. Вӑл хӑйӗнчен те нумай ыйтнӑ вӑл. Ытарлӑх тени чӑваш шухӑшлавӗнче, чӑваш философийӗнче мӗне пӗлтерни, унта ухмаха супаслӑх тата ытти те вӑл нумай тӗпченӗ чӑваш философине. Ҫавӑнпа та ытарлӑ эскиз тесе палӑртни те вӑл хӑйне евӗрлӗх. Но Европа романӗпе танлаштарсан ӑна интеллектуаллӑ роман теме пулать. Ку вӑл чӑваш литературинче интеллектуаллӑ романсем пирки шутлӑ вӑл ҫак романсенчен пӗри. Тата кӑшт маларахри тапхӑрти литературӑпа пӑхсан Марсель Прустӑн пур ҫичӗ повеҫӗ ҫичӗ хайлавран тӑракан кӗнеке, кӗнеке мар ӗнтӗ, хайлав тейӗпӗр. «В поисках утраченного времени» ятлӑ вӑл. Пӗрремӗш кӗнеки 1913 ҫулта тухнӑ. Вӑл та ҫичӗ кӗнекерен тӑрать. Паллах ӗнтӗ, Георгий Васильевич пирӗн вӑл тӗнче литературине лайӑх пӗлнӗ, вӑл Марсель Пруста та лайӑх пӗлнӗ. Ҫапах та ку ку кӗнекере ҫиччӗ цифра пӗлтерӗшӗ кӑшт урӑхларах, вӑл чӑваш наци философипе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, чӑваш философинче те ҫиччӗ цифра вӑл пӗлтерӗшлӗ. Ну, тен, ытти халӑхсен те, тен мар ӗнтӗ, как Марсель Прустӑн та куратпӑр, ытти халӑхсен философийӗнче те унӑн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Кӗнекере Галина Федоровна каларӗ те чӑн пулнӑ тӗпре. Унта Георгий Васильевичӑн тӑванӗсемпе пулса иртни, унӑн тӑван ялӗнче, таврари ялсенче мӗн пулса иртни тӗпре. Ҫапах та кунашкал лару-тӑру вӑл, кунашкал пулӑмсем вӗсем кирек хӑш чӑваш ялӗнче те пулса иртме пултарнӑ. Уйрӑмах вот ҫав вӑхӑтсенче, вӑтӑрмӗш ҫулсенче колхоз тунӑ тапхӑрта. Чӑвашӑн синкерлӗ пурнӑҫне, уйрӑмах ҫав вӑтӑрмӗш ҫулсенчи пурнӑҫне, историне урӑхларах куҫпа пӑхма хистет ку кӗнеке. Сталинизм тапхӑрне вӑт ҫакӑн пек анлӑн, пур енлӗн, пӗтӗмӗшле хак пани никамӑнах та пулмарӗ ку таранччен. Пулчӗҫ, паллах, пирӗн хайлавсем, калавсем те, романсем те, вот сакӑрвуннӑмӗш, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче романсем те пичетленчӗҫ чылаях. Ҫапах та ку кӗнеке вӑл урӑхларах. Вӑл Георгий Васильевич кӗнеки мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Унра, ҫак кӗнекере, ҫак хайлавра тӗпре уйрӑм ҫын пурнӑҫӗ, шӑпи. Вот кашниех ҫак тӗнчере пӗччен. Мӗнле пурӑнса ирттерет вӑл ҫак пӗчченлӗхе? Чӗнче аслӑ, ҫын вара ҫав тери пӗчӗк. Мӗнле туять вӑл хӑйне? Хӗллехи вӑрманта ӗнтӗркенӗ мулкач пек е тӗнче кӑвапи пек? Мӗн пулӑшать пире ҫӑлӑнса юлма, ҫын пулса пурӑнма? Ыйтӑвӗсем вӗсем ӗмӗрхисемех, анчах та вӗсене кашни хӑйшӗн ҫӗнӗрен татса парать. Вӑт ҫак историне те вӑл уйрӑм ҫын пурнӑҫӗн шӑпи витӗр кӑларать. Кунта пурин шӑпи те синкерлӗ, ҫак тӗнче кӑваписен те, Виктор Николаевич пеккисен те, Унюксен те. Вот ман шутпа ҫак кӗнекене шкул программин, аслӑ шкул программине пуль ӗнтӗ, шкултах мар пуль, кӗртмелле, ӑна вӗренмелле, вӗрентмелле. Тата хӑйне вӗреннӗ чӑваш тесе шутлакан кашни ҫыннӑн ӑна, паллах, вуласа тухмалла. Пысӑк тав. Галина Федоровна палӑртрӗ ӗнтӗ, Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи романӑн корректорӗ Людмила Николаевна Сачкова ҫыравҫӑ пулчӗ. Людмила Николаевна вӑл хӑй те роман ҫырас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Калӑр-ха тархасшӑн, мӗнле шухӑш-туйӑм ҫуралчӗ сирӗн ҫак романпа паллашнӑ май, Людмила Николаевна? Ноябрьтен ноябрь уйӑхӗнче пуҫласа ӗҫлерӗмӗр ку кӗнекепе. Эпӗ пурӗ виҫӗ хутчен вуласа тухрӑм ку кӗнекене. Виҫӗ хутчен. 2200 страница яхӑн пулчӗ. Вуласа тухнипе. Ку 745 страница. Вуланӑ, ҫӗрле те нумай вуланӑ. Ҫӗнӗ ҫулта кунта килсе ларса вуларӑмӑр эпир. Ҫӗнӗ ҫулхи каникулсем вӑхӑтӗнче кунта Тесе Ашмарин словарӗпе лартӑмӑр, Скворцов словарӗпе лартӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак кӗнекен пысӑк пахалӑхӗ вӑл ҫак кӗнекере питӗ нумай авалхи чӑваш сӑмахӗ. Пурӗ 380 сӑмах тупрӑм. Хам пӗлменнине. Эп хам та ҫырнӑ чухне авалхи чӑваш сӑмахӗсемпе усӑ курма юрататӑп. Кунта вара эп пӗлменни 380 сӑмах тупӑнчӗ. Вӗсене пурне те пӗр аялта сноска парса ҫавӑн пек мӑнтӑрса палӑртса пытӑмӑр пӗлтерӗшӗсене. Вулакана чӑваш халӑхне авалхи сӑмахсем тавӑрса пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ пуль тесе шутлатӑп. Вара мӗншӗн тесессӗн паянхи кун эпир ҫав сӑмахсене ҫухатса пыратпӑр, авалхи илемлӗ хитре сӑмахсене. Ку пирӗн чӗлхе пуянлӑхӗ, ӑна пирӗн ҫухатас пулмасть, халӑха тавӑрса пымалла. Анчах та хӑй тӗллӗн кӑна ҫырса кайсассӑн ӑнланмасть те текст йывӑрланса кайать, ҫавӑнпа та сноскӑсем кирлех. Халь ӗнтӗ ҫак 17 томлӑ словарьпе тата словарь 17 томлӑ Ашмарин словарӗпе тата Скворцов словарӗпе ҫӗнӗ хыҫҫӑн эпир мӗн-мӗн тупрӑмӑр? Авалхи сӑмахсемсӗр пуҫне тата Автор хӑйӗн сӑмахӗсем пур-иккен, вӑл хӑй сӑмахсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тата диалект сӑмахӗсем питӗ нумай. Кӗнеке монолог нумай пырать, кӗнекере диалог нумай пырать. Ҫавсем вӗсем чылай чухне диалект сӑмахӗсемпе пыраҫҫӗ. Вӗсене каллех ӑнлантармалла, мӗншӗн тесессӗн ҫав тӑрӑхра ҫеҫ калаҫакан сӑмахсене ытти вырӑнта пурӑнакан, ытти районсенче пурӑнакансем пӗлмессе пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех сӑмахӗсене пуҫтартӑмӑр, ҫыртӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр. Галина Федоровна мана пулӑшрӗ ку тӗлӗшпе. Каярахпа пилӗксемӗр ҫак библиотекӑра пӗр ҫур кун лартӑмӑр, кунӗпех лартӑмӑр ҫуркунна ӗнтӗ. Хотя хӑш-пӗр илемлӗ сӑмахсене аса илтересшӗн. Мӗнле сӑмахсем пулнӑ вӑл? Автор хӑй ҫӗнӗ сӑмахсем шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫакӑн пеккисем. Кӑнтӑш, Пӗлтерӗшӗ усал тискер, каварланать, иксӗлет пӗлтерӗшпе. Шӑпикалла, швелтрун, шӑпӑрлан пӗлтерӗшпе. Карманай, кермен ҫит, пӗлсе кайма ман шухӑшӗпе кермен пек тӑнать. Унтан яманрах, хавшакрах пӗлтерӗш. Салху ут, чаплӑ ут. Кӑмӑл капти, кӑмӑл екки. Иртме хӗленет, вӗткеленет. Яккӑн янӑ. Ку сӑмаха эпир шыраса тупаймарӑмӑр. Ниҫта ҫук вӑл, Галина Федоровна та пӗлмест. Унтан диалект сӑмахӗсем питӗ хитрелетсе тӑраҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Сӑмахран, эп питӗ нумай шухӑшларӑм ҫак сӑмах мӗне пӗлтерет тесе. Словарьсенче ҫук вӑл. Настӑрнӑ. Иккен вырӑсла сӑмаха вӗсем ҫавӑнта вырӑнта ҫын пек калаҫҫӗ. На сторону ӗҫлеме кайнӑ теҫҫӗ. Вара на сторону ӗҫлеме кайнӑ тесе калаҫаҫҫӗ иккен. Килемӗш, мӑнаккӑшӗ. Халӗ кур-ха. Иккӗмӗ кур-халӗ сӑмаха вӗсем халӗ тесе калаҫҫӗ. Диалект темлерех ҫын хӑйне евӗрлӗхе. Пӳрте кӗпӳ. Ку сӑмахпа нумай аптрарӑм. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрте вуласа пӑхап каллех иккен вӑл пултӑр, пӳрте кӗмелли. Татарачӗ хӑй татаратнех калать тет, калас тенинех. Куса тӑран асӑнчӗ кустӑрма пӗлтерӗшпе. Тилӗр кайӑк. Тилӗр кайӑк, тилӗр кайӑк тет. Пуҫламӑшӗнче вӑл малтанхи пӗрремӗш повеҫӗнче нимле словарьте те шӑнса тупаймарӑмӑр пӗлтерӗшне Галина Федоровна та пӗлмест халех. Темле хитре кайӑк вӑл ун йӑвине утӑ ҫулнӑ чухне аркатать те леш кайӑкӗ хурлӑн йӗрсе макӑрса вӑрмана вӗҫсе каять. Пӑрахса хӑварать хӑйӗн йӑвине. Ку кӗнеке пур енӗпе те литература ытти хайлавран уйрӑлса тӑрать темелле пулӗ. Чӑн чӑвашла авалхи сӑмахсем вулакана сисчӗвлентереҫҫӗ, тарӑнрах шухӑшлама хистеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна кашни страница айнех сноскӑсем парса кӑна хӑварнӑ. Самана тапхӑрне палӑртас пулӗ тесе автор тата ҫак романра Вырӑс сӑмахӗсене калаттарнӑ хӑш-пӗр геройсене вӗсем ҫавӑн пекрех калаҫма юратнине характерне палӑртса. Вӗсене вара эпир палӑртмарӑмӑр, ӑнланмалла туйӑннисене те. Но настроена на ҫыртӑмӑр тесен ӑна ӑнланма ҫук, ӑна чӑвашлатсах янӑ. Кӗнекере пур ӗҫӗ те пур терӗмӗр, вуланӑҫем самана таппи, унӑн сывлӑшӗ ҫав вӑхӑта тытать, ҫав тапхӑра илсе кӗрсе каять. Ырӑ чап, ырӑ чунлӑ геройсем ҫилки кӗтӳҫӗпе Лисук мана уйрӑмах Онюкран ытларах ҫилкипе Лисук питӗ килӗшрӗҫ. Вӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫавӑн пек мӗнле каламалла, чуна чуна ярса илекен илемлӗ сӑнарсем. Рунка, Язык Павӑлӗ, вӗсем Лизукипе Рунки Язык Павӑлӗн ачисем халӗ. Унюк, Виктор Николаевич учитель терӗмӗр, хурлӑх нуша курса пурӑнакан тӑлӑх Праски куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ, чун юлташӗ пулса тӑраҫҫӗ. Пурнӑҫа ӳтпе сусӑр, чун-чӗрипе ҫутӑ сапалакан ҫынсен сӑнарӗсем ҫак хайлава илемлетсе тӑраҫҫӗ. Вӑл кукӑр Евген, асат хуҫнӑ Хӗлип. Парпасунсемпе ёҫчӗхсем, Пекарскисем, Мӑнтек Петӗрӗ, Пуян Матви кашних вӗсем сивлек сӑнарсем. Кашни хӑй характерпе сӑнарланса тухнӑ. Хайлавра персонажсен галерейи питӗ пуян, вулама кӑсӑклӑ. Мана хама та творчествӑра сахал мар пулӑшнӑ Георгий Иосифович Федоров. Мӗн енӗпе? Жанрсене палӑртас енӗпе. Чӑн чӑваш хайлавӗсене мӗнле жанрпа, мӗнле жанра тӗпе хурса ҫырмаллине тӗплӗн ӑнлантарса панӑччӗ вӑл. Унтан ман произведени эпӗ чухне те пӗчӗкрех япаласем ҫырнӑ, вӗсене вуланӑ пулин те мана хавхалантарса сӑмахсем каланӑ. Ҫын хушшинче те, кунта институтра ӗҫленӗ чухне те. Чӑваш радиота ӗҫленӗ чухне эпӗ 2005 ҫулччен ӗҫлерӗм пуль виҫӗ ҫул. Георгий Иосифович Федоровпа эпир передачӑсен ярӑмне турӑмӑр. Чӑваш философи тата профессор кафедри. Ҫав ҫине эпир темиҫе хушӑ тытаттӑмӑр. Табак Людмила Николаевна, паян кунта пухӑннисен кашнин тенӗ пекех Георгий Иосифович ҫинчен аса илмелли, каласа памалли ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та эпир кунта халь тухса калаҫас текенсене чӗнетпӗр. Пӗлетӗп Геннадий Аркадьевич Максимов, Тархасшӑн, сире сӑмах, ҫыравҫӑ, журналист. Пирӗн вӑхӑчӗ нумаях юлмарӗ, ҫавӑнпа та кӗскен. Кӗскен. Паян асӑнмалла пур. Вот, пӗр дела пӗлетӗп. Нумай хушши пӗрле ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ сывӑсан. Пӗрле ӗҫлен тесе каламалла пуль ӗнтӗ. Мана миҫе хутчен унта эпӗ миҫе каямастӑмччӗ ӗнтӗ вот пӗтӗмӗшле. Вӗсемпе тӗл пулаттӑмччӗ. Мана калаҫ, килсе кай калаҫ, килсе кай калаҫ мана. И вара патне кая вара ӗнтӗ. Ичи кая ӗнтӗ вӑл. И каяттӑм вот. И тӗлӗнмелле каласа тата шӑкӑрсем пирки вот кашни вӗсем ҫине тӗлӗнсе пуласа тӗлӗнсе лараттӑмччӗ. Мӗнле чӗлхе мӗнле вӗсем хӑйне евӗрлӗ пулни. Желтухин унта, вот, Акук жачы унта мӗнле чӑханнӑ пирӗн? Мулгачи мӗнле чулнӑ? Ну, ӑна чатне вӑйлӑ панӑ витерӗм. Ну, мӗнле вӑйлӑ панӑ витерӗм, пӗлмелле. Эпӗ пӑхаттӑм, мӗнле хӑйне пӑхаттӑм, пӑхаттӑм, пӗлме хучӗ. Мӗнсӗр паллӑ. Вот пӗлмелле вот. Вӗсемпе ӗнтӗ чылай пулнӑ, чылай хутчен тӗрӗссипе вот пӗл пулса, вот пулса сӗре хушшине лараттӑмӑрччӗ вара вӗҫӗнче пӗтӗмпе калаҫаттӑмӑр калаттӑмӑрччӗ сӗре хушшине лараттӑмӑрччӗ пирӗн. Ну ӗнтӗ ун чухне ӗнтӗ вара малла ирӗкле калаҫнӑ. Вот. Ҫавна нихҫан та манмастӑп вӗсемпе пӗрле. Вот. Тата ятарласа ҫав кӗнекере, тепӗр кӗнекере пурччӗ ман сыхласа хӑварнӑ ӳкнӗ. Вот. Лавккаран илсе кайнӑччӗ ятарласа илсе вӗсем патне мӗнпе мӗнпе таксипе илсе кайрӑмӑр эпир ӗнтӗ. Вӗсем так просто мар ятарласа пӗтӗмӗшле ҫиччӗ сакӑр пилӗк ултӑ ҫиччӗ пӗтӗмӗшле пачӑк И вара илсе ҫӳле хӑвараттӑмӑрччӗ каяттӑмччӗ. И вара ҫавинпе вара лараттӑмӑрччӗ те и ну, сываттӑмӑрччӗ. И ҫавӑн пек вӗҫленетчӗ ун чухне. Вот ҫав мӗне халь те курман ҫав. Кӗнекере ҫав халӗ те пур. Ӑна халь те вуламалла та тепре аса илмелле. Вӗсем пурте пӗрле пулнӑ ҫав чухне. Пӗрле пуҫтарӑннӑ Ҫавӑнпа та аса илмеллисем унта питӗ нумай. Шел, вӑл халь сакӑрмӗш ҫул-ха, но тата та ытларах пурӑнма пултарнӑ вӗсем. Маларах кашни вӗсем, маларах. Вот каласа кӑтартрӗҫ, вот 70 ҫулта пулчӗ, да, 70 ҫул тӗл пулу пулнӑ кунта, чӑнпа. Вот 75 пулнӑ чухне пулнӑ. Халӗ те сакӑр пулнӑ вот пулчӗ вот. Ну, вӗсем ҫукки, вӗсем ҫукки тӗрӗссипе каласан, халь те туймасть. Вӑл вӗсем ҫукки. Вот. Шел, каймалла, ларать та пурӑнмалла вон, анне вон пурӑнать. Тӑхӑрӑн халь те пурӑнать. Атте вилчӗ утмӑлӗҫре вӑл. Эп каланӑ аннене, ҫӗр ҫулччен пурӑнма тӑрӑш тесе. Ҫавӑн патнерех ҫывхарса пырать вӑл. Ӑнӑҫу телей сунатӑп. Сире те пулса сывлӑх сунатӑп. Ӑнӑҫу телей сунатӑп сире. Сывлӑх пултӑр яланах. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Ӑнӑҫу телей. Вот пӗр япала, пурте каларӗҫ чӗлхе ҫинчен. Паллӑ ҫыравҫӑ. Георгиус мана эпир пӗрле паллашнӑ тӑван кассинче. Унта халӑхпа ӗҫленӗ чухне, ҫамрӑксемпе ӗҫленӗ чухне каярахпа киле Шупашкара таврӑннӑ чухне калаҫса килсессӗн машин ҫинчен тухсанах калать, эс ыран кил-ха университета, пире хореограф кирлӗ терӗ. Ну, виҫӗ-тӑватӑ кун иртсен ҫитрӗм. Ҫитсенех ларта заявление халӗ Кунта ҫын пур вӗт-ха пӗлетместӗр те. Григорий Захарий Иванович. Юрать, ӑна эпир хамӑрах пӗлетпӗр тет. Но неудобно мана ҫын вырӑнне килме. Ну, благодаря мӗнле калаҫсен те. Вырӑсла калать. Виталий Григорьевич пулӑшнипе пӗрле заявлени ҫырса илтӗмӗр, студентсемпе ӗҫлерӗмӗр, ташларӑмӑр тата педагогсемпе те ташлатпӑр. Вара каяран, ну, кантӑкран тӑваттӑмӗш этажшӑн пӑхать те, о, Милютинпа Федоров карӗҫ тет. Ҫтакан те пурте пӗлес пулмалла. Ну, вӑл ҫав вӑхӑтра, ну, Гергаш, эсир композитор юрӑҫа, сӑвӑсем ҫыратӑр. Ташӑсене те пӗлетӗр вӗт-ха. Ара мӗнле тет, Нарспи оперӑра массовкӑра ташланӑ эп тет. А ташласа тар-ха тет. Шыварман. Шыварманӗнче ташласа кӑтарт. Вот кунта тет Богданов кӑтартаҫ. Та-ра-та-та-та ҫапла турӗ те. Тара-тара туса кӑтартать мана. О, эсир уже ташлама та пӗлетӗр-ҫке терӗ. Чапай оперӑра юрланӑ вӑл. Вот юрланӑ та. Мускавра пулнӑ премьера. Вова, ӑна тоже каласа кӑтартрӗ мӗнле Мускавра пулнисене. Вот паянхи кун пире пурте савӑнтарать, ҫакӑнта паян килни. Ашмарин ашӑ ку япалана юпа туни тет. Эпир урӑхлах ӑнланатпӑр. Юпа вӑрмана кайса касса килӗҫ, вырттараҫҫӗ килте, кайран каллах тӑпра ҫине кайса лартмалла. Ҫапла ведь? А ведь Ашмарин палӑртать. Хӑйӗн тем ташли страницӑсенче те эпир вырӑсланса карӑмӑр пулмалла. Поминки теҫҫӗ. Поминки мар вӑл. Уяв. Вӑл юпа туни. А юпа тени ашманӑн паллать ҫиччӗмӗшне те, тӑххӑрмӗшне, ҫирӗмӗш, хӗрӗхне те. Кашнинче тусассӑн та ӗлӗк-авал ҫав юпа йӑла-йӗркине туса пурӑннӑ. Халь те пулсын. Юбилей, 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 Ну, а юбилей, вот ҫак юбилей ячӗпе тоже вот ҫакӑ юпа туни, юбилей туни, мӗн пур ҫак ҫакӑн пек калать. Интернетра ман вырнаҫтарчӗҫ те пура Георгий Иосифовичӑн портречӗ. Салам. А тыт та ҫыр. Салам-салам, чӗкеҫ. А ведь Георгий Осин Чӗкеҫ Ио Ашмарин пинте тӑхӑрҫар улттӑмӗш ҫулта ҫапла ҫырса хӑварать ҫак юпа тунисене. Хура чӗкеҫ чӗкӗлтетсе килет. Пирӗн Юркка килет вӑхӑчӗпе. Уяв. Паянхи уяв. Федоровна. Ҫула тух пулмасӑр нихӑҫан та чӗкеҫ килмест. А эпир кашни кун, паянхи кун та, хӗлле те. Ну, кунта Ташман Исламчи ҫакӑн пек юлашки тӑватӑ мӗншӗнче. Вӑхӑт ҫитмесӗр никам та вилмест. Ну, вӑхӑчӗ пулчӗ пуль. Ним калама та ҫук. Ну, пирӗн е авалхи чӑн-чӑн чӑваш йӑла-йӗркинче Ашмарин та ҫырса хӑварнӑ. Георгий Оспанович пӗрле ларнӑ чухне те калаҫнӑ чухне ташласа та кӑтартрӗ. Ну, тавах паянхи уявсемшӗн, эсир кунта килнишӗн тата нумай илтрӗм унӑн ӗҫӗсем пирки. Пирӗн уяв вӗҫленсе пырать. Пысӑк тав сире ҫак литература каҫне хутшӑннӑшӑн. Георгий Федоровӑн ҫутӑ сӑнарӗ, сумлӑ ӗҫӗсем яланах пирӗн асра пулӗҫ.